بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وأعنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وأعنا اجتنابه. أما بعد. ТӀаккха тахана вай хӀора кӀирнахь хуьлуш йолу эфир ю, хаттар-жоп, АллахӀан пурбанца. ХӀара вай дӀахьур ю, хаттар долчу хӀокху канал чохь шен хаттар дан мегар ду, иштта вай приват тӀе даийта йиш ю хаттар. ТӀаккха YouTube ю вай хьалатийна, YouTube чохь а хаттар дан йиш йолуш ву шен лууш верг. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Сан цхьа хаттарш гулделлера боху. Ламаз карахь доцуш Къуръан дешар, цунах куьг ца Ӏуттуш, например, телефон тӀера. ТӀаккха ва Ӏалайна ва Ӏалайкум ассалам алар нийса дуй, суна иштта олуш хезнера. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Къуръан тӀе куьг ца Ӏуттуш и дешар мегаш ду. Ца мегаш дерг карахь ламаз доцуш, ша мусхьаф кара а эцна, мусхьаф кара лаца мегаш дац. А вуьшта телефон тӀера, масала, ламаз карахь доцуш Къуръан деша мега аьлча, иза мегаш ду. Юха шолгӀа, ва Ӏалайна ва Ӏалайкум ассалам алар, валлахӀу аӀлам, иза суннатехь иза деана суна хезна дац иза. Иштта саламана жоп лора аьлла. ТӀаккха вайна ма-хаъара, Дала Къуръан чохь шуьга салам делча, уггар дикачу агӀора жоп лолаш аша боху. Иза, масалан, хьоьга цхьамма «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла, ахь «Ва Ӏалайкум ассалам», ахь хьайга салам ма-даллара жоп ло, я цул а гӀолехь долуш жоп ло боху Дала Къуръан чохь. ТӀаккха иштта чохь бусулба стага, цунна тӀаьхьа дерг хӀун ду, хьоьга цхьамма «Ассаламу Ӏалайкум» аьллехь, ахь цунна жоп луш, хьуна тӀаьхьа долу важиб хӀун ду, цо деллачул саламана жоп далар, «Ва Ӏалайкум ассалам» алар. Амма гӀолехь дерг хӀун ду, иза ахьа «Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ» алар, я «Ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ» алар. ВаллахӀу аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар дара сан, шайх, программист вара со, со цхьа мессенджер создать ян гӀерташ вара. Для общения, ну, как WhatsApp, Telegram. И тӀа вайн динахь мегаш дуй боху. Масала, WhatsApp чохь а, кхечу меттехь интернет чохь йоӀарий, кӀентарий вовшийн язъеш хилча, и тӀа динахь мегаш ца хилча, сан мессенджер чухула регистраци йина язъеш хилча нах, в общем, къа суна хуьлий? И къа ца хилийта хӀун дан деза? Норма ислама муха ян еза, и по правилам ислама. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Делахь оцу кепара мессенджер яра, иза, масалан, нехан гӀуллакхана ша аслангахьа, минал ашъя, шарӀангахьа, ал-аслу фил ашъяи ал-ибахьа олуша бакъо ю. Вай лелош долу хӀума ю, использовать еш йолу хӀумангахьа, цуьнан асл хӀун ю, в основе иза мегаш хилар ду. Иза и хьарам хиларна цхьа билгалдаьлла хӀума дацахь. ТӀаккха ша в основе иза мегаш хилча, ахь иза нехан хьашто хиларна кепара ахь йина-кх иза. Къаьсттина, масалан, ахьа хьуна цигахь цхьадолу бусулба динца долу хӀуманаш хьуна лардан лур далахь, тӀаккха вай къомах, масалан, волчо иза и создать йича, иза гуттар а дика ду-кх иза вайна. Я хьуна цигахь, масалан, и безопасность бохуш йолу хӀума эцу чохь болуш болчу нехан, церан, хӀо цунах конфиденциальность олу цунах, иза ларъялур йолуш, хьуна иза гуттар а дика разработать еш, ялур ялахь, иза гуттар а дика ду иза. Амма эцу чохь, масалан, ца мегачу агӀор и лелош берш, и къа царна хуьлуш ду, иза хьуна хуьлуш къа дац. ХӀунда аьлча ша в основе иза мегаш хӀума йолун дера. ВаллахӀу аӀлам. Хаттар дара сан боху, иштта цхьа хаттар ду. Къуръан ладугӀуш, велха дог догӀу сан, зуз догӀу, аяташ жоьжахате лаьцна а ладоьгӀча. Жоьжахатех лаьцна ладоьгӀча. Иза иштта хила дезаш ду-кх иза. Бусулба стаг Къуръан ладугӀучу хенахь, тӀаккха АллахӀ хьахавеш хиллачу хенахь, хьан дог толуш хила везаш ма ву хьо. Хьан АллахӀах кхерар меттахдолуш хила везаш ма ву бусулба стаг. Иштта оцу кепара бусулба стагана цунах пайда хуьлуш хилар билгало ма ю иза. Делахь цхьаболчеран хуьлий хаьа суна иза, масалан, цхьацца депрессица а, хӀо цунах доьзна ду олий хьахош. Иза а хила йиш йолуш ду иза, я, масалан, жин долуш волу стага цунна новкъарло хила мега Къуръанах. Но хьуна новкъарло яц, масалан, хьан хаттаргахь иза ма хиллара иза далахь, хьуна, масалан, дегӀан зуз дар, велха дог дар, бакъдерг аьлча, кхеташ хилча хуьлуш ду иза дукхахьолахь дӀадоьдуш долу Къуръанах. Амма ша Къуръани, цуьнан оцу Къуръани иӀжазаха, оцу Къуръани тамашалла хӀун ду хьуна аьлча, цунах кхеташ воцуш волу стаг вуй Къуръан, цуьнан маьӀна доьшуча, цуьнан маьӀна ца кхеташ волу стага, цунна а цхьаьна цунаха асар юьсу-кх дуй хьуна. Иза Къуръанана тамашийна болу белхашах болх бу иза. ТӀаккха, валлаху аӀлам, хьуна цунах цхьа зе хуьлуш дацахь, хьуна Къуръан ладугӀучу хенахь велха дагадеанера аьлла, я хьуна зуза деанера аьлла, цхьа а вон хӀума дац цигахь, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Могу я продавать женские духи? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Зударий Ӏатарш дохка мега я ца мега аьлча, нагахь санна дукхахьолахь зударш иза арахь лелош дуй Ӏатарш, тӀаккха мегар дац оха Ӏеламнаха. Боху ду хьуна, шен Ӏадатангахьа нахе Ӏатарш арахь лелош ду аьлла девзаш далахьа, иштта чохь мегар дац алий жоп ло Ӏеламнаха. Валлаху аӀлам, цундела нагахь санна хьаоьцу-кх вай, хьо, ахь болх беш, ахь Ӏатарш духкуш йолу меттахьа, дукхахчу хьолехьа, дукхах болу зударш иза ара болуш лелош далахь, вайна ма хаъара, Ӏатар тоьхна зуда ара ялар иза хьарам ду, пайхамар, алейхиссалату вассалам, шен хьадисангахь иза билгалдина ма-хиллара. ТӀаккха иштта чохьа мегар дац, иштта чохьа и Ӏатарш дохка мегар дац, цхьа билггала шайн чохь бен уьш лелор доцучу зудчунна а бен. Керт ларъеш, кертахь жӀаьла кхаба мегий, нагахь санна ас иза сайн цӀа чу далош дацахь, я ас цунах куьг Ӏоьттича, дикка сайн куьйгаш дуьллуш далахь. ЖӀаьла кхабар хьокъехь дерг, иза маца мегаш ду, маца мегаш дац, муьлхачу меттахь иза лело мегаш ду. Цу хьокъехь вай элчано, алейхиссалату вассалам, шайн хьадисехь хьахийна, Сахьихь Бухари, Муслим чохь деана долу. ТӀаккха вай элчано, алейхиссалату вассалам, аьлла: «من اتخذ كلبا إلا كلب ماشية أو صيد أو زرع، انتقص من أجره كل يوم قيراط», аьлла. Цхьамма жӀаьла кхабахь, и жӀаьла, масалан, охоте воьдуш леладарна а доцуш, я, масалан, шен дӀадийна долу ялта лардарна а доцуш, я шайн даьхни лардархьама а доцуша, цуьнан хӀора денна цуьнан йолаха къират боху ду, боккха лам барамехьа ял дӀаер ю цунна аьлла. Элчано, алейхиссалату вассалам, хӀокхахь гойтуш дерг ду-кх хьадисехь вайна. ХӀара бахьанаш хьоьгахь дацахь и жӀаьла кхаба, кхечу агӀор ахьа, масалан, хьайн самукъадаккхархьама хуьлийла иза. Я, масалан, кхин дан хӀума доцуш, дукха хьолахь наха шайн самукъадаккха леладо иза. Я, масалан, жӀаьлеш вовшах летуьйтуш леладо иза. Иштта цу кепара иза лелош далахьа, хьуна хаа деза, хӀора денна хьан йолуш йолу хьан ял тӀера, хӀора денна боккха лам ял дӀаэцча муха хир ду хьан, оцу кепара ял дӀайолуш ю хьан. Вай иштта дац лардахь дуьйхьна, Ӏамал еш, уггар хьалха соцахьана, тӀаккха хьан ойла ян, жӀаьла бахьана долуш хьан оццул ял хӀора денна дӀайолуш хилча, вай я Аллахьан дуьхьал дирзича хӀун карор ду вайна, вай йина йолу Ӏамалах. ТӀаккха иштта иза цу хьокъехь тӀаккха Ӏеламнаха хӀун боху, керт ларъярхьама иза лело мега аьлча, хӀинца хӀокху хьадисан тӀе а тевжина, керт ларъярхьама жӀаьла кхаба кертахь мегар ду, нагахь санна хьашто ялахь. Хьашто хила еза цигахь. Масалан, хьашто муха хуьлу? Хьо Ӏаш волу меттахьа дуккха къуй баьржина меттиг хуьлийла иза, я кхиболу зуламхой баьржина меттиг хуьлийла иза. Ткъа иштта чохь хьайн керт ларъярхьама хьуна жӀаьла оьшуш далахьа, тӀаккха иза лело мегар ду олу. ТӀаккха иза лело мегар ду олу. А цхьаверг, масалан, ша и кертахь лар ду аьлла, керт лар ю аьлла цо иза, и жӀаьла кхаба мега цу далахь цунна хьашто йоцуш, масалан, лекха пенаш долуш керт ю-кх цунна, цхьа а дакъа оцу керта вала лур воцуш. Иштта чохь цунна хьашто яц, валлаху аӀлам. ТӀаккха шайн хӀусам чу-м иза муххале дахийта мегаш дац жӀаьла, шайн хӀусам чу иза муххале дало мегаш дац тахана, къаьсттина керста нахана юкъахь цхьайолу бусулба нехан махкашкахь даьржина иза, Ӏарбошна юкъахь цхьаьна, я, масалан, туркошна юкъахь цхьаьна шайн чохь жӀаьлеш кхобуш. Иза мегаш дац, пайхамар, алейхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма-аллара: «لا تدخل الملائكة بيتا فيه كلب أو صورة», аьлла. Малайкаша хӀусам чу ца доьлху, шена чохь жӀаьла я сурт долуш йолу. Цундела иза Сахьихь Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду иза. Валлаху аӀлам. ТӀаккха жӀаьла ша нажас ду я дац, цунах куьг Ӏоьттича, куьг дилла деза, ца деза хьокъехь, цу хьокъехь Ӏеламнаха боккха къовсам болуш хӀума ду иза ала мегар ду-кх. Масалан, уггар хьалха сецна дерг хӀун ду? Пайхамар хьадисехь, алейхиссалату вассалам, жӀаьлин шатта юй, иза нажас хилар. ТӀаккха вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нагахь санна шу пхьегӀанчу жӀаьло мотт хьакхахьа, аша и пхьегӀа юьлийла ворхӀуза аьлла-кх цо. سبع مرات, ворхӀуза юьлийла аша, أولاهن بالتراب, дуьххьара иза латтанца йила юьлуш. Дуьххьара латтанца цӀана йина, цул тӀаьхьа хица кхин йолхуза юьлийла аша аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. В общем, иза ворхӀуза йилан хуьлу иза. ТӀаккха хӀокху хьокъехь дукхах болу Ӏеламнаха барт хила сецнарг хӀун ду, жӀаьлин шат, я цунна кийрара ара мел йолуш йолу хӀума, оцу кепара чӀогӀа нажас хилар иза. Иза, масалан, тӀаккха цул тӀаьхьа Ӏеламнаха къовсам тӀен тӀехь хуьлу. Нагахь санна бедар тӀе кхаьчча, бедар тӀе кхетахь, иза оцу кепара йила еза я ца еза. Цу хьокъехь имаму ШафиӀи мазхӀабехь, иштта имам Ахьмад мазхӀабехь деанарг хӀун ду, иза а цхьана ворхӀуза йила езаш хилар. Бедар тӀе кхетий-кх, масалан, жӀаьлин шат. И бедар ворхӀуза йила еза бах, куьйга тӀе кхетий-кх иза, масалан, и куьг а ворхӀуза дила деза бах. Цхьаболу Ӏеламнаха оцу хьадисангахь ма-дарра, оцу ворхӀуза юкъахь цкъа ахьа латта а лелош йила еза аьлла. Цундела Ӏеламнаха хӀун боху, тахана, масалан, цхьаболчара и латта бен ма кхиъ лело мегар дац аьлларш бу. Делахь, валлаху аӀлам, цигахь нийсо дерг, чӀогӀа дерг хӀун ду, иза кхин йолу куьг цӀандеш йолу хӀума юй ахь иза лелар. Масалан, саба ахь леладар. Цхьазза сабанца дуьллу ахь куьг, масалан, я бедар юьтучу хенахь порошокца юьту ахь, йолхуза хица кхин юху йита а юьтуш иза. Иштта кхачам хир бу аьлла хьахдо иза. Делахь имам Малика иза нажас лоруш дац. Иза цу хьокъехь тӀаккха Ӏеламнаха хьахдо иза, имам ШафиӀи мазхӀабехь болуш болу Ӏеламнаха, цара имам Малика ша хьакъаьстина, жӀаьлин шатта нажас ца хилар аьлла. Делахь имам Малика таӀаббудан йила еза аьлла цо, пхьегӀа юй ворхӀуза. ТаӀаббудан бохург ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, деана хьадис ду, оцу хьадисан муьтӀахь хуьлуш, оцу хьадисо бохург деш, ахь йила еза бах цо иза. Амма ша иза нажас ю бохург дац иза боху цо, валлаху аӀлам. Юха, масалан, меш чо хьаоьцу-кх вай, жӀаьлин чо, цунна цӀока хьа тӀе куьг Ӏоттича, ламазга иза нажас лоруш ду я дац аьлла, цу хьокъехь цхьана Ӏеламнехан юкъахь къовсам хилла. ТӀаккха юха Абу Хьанифа мазхӀабехь, иштта имам Малик мазхӀабехь иза нажас лоруш дац иза, цунна тӀе куьг Ӏоттар ду и жӀаьлин. Имам ШафиӀи, имам Ахьмад мазхӀабехь иза нажас лоруш ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа Ӏеламнехан къовсам мича тӀехь хуьлу? И цунна и тӀе куьг Ӏоьттинчу хенахь, иза тӀеди долуш куьг Ӏоьттичи, иза декъий долуш куьг Ӏоьттичи, иза юкъахь башхалла ю я яц аьлла. Оцу юкъахь башхалла йинарш бу. Валлаху аӀлам, цигахь Ӏеламнаха ша дерг иза дийцина кегийначул тӀаьхьа цара хьахош дерг хӀун ду иза, нагахь санна и жӀаьла тӀеди долуш, ахь цунна тӀе куьг Ӏоьттинехь цхьана иза нажас лоруш хилар, ахьа хьайн ши куьг дилла ма-деззара дилла дезаш хилар. ТӀаккха иштта оцу хаттаршна юкъадогӀуш ду, и бедар юй, масалан, юьтуш йолу, жӀаьлин шат тӀекхетта хуьлийла иза, я кхин йолу цунна нажас тӀекхетта йолу. Иза йиттара, стиральный машен чохь йиттича тоьий иза аьлла. ХӀунда аьлча стиральный машен чохь иза дуккха хьийзаш ма ю иза, ахь ворхӀуза йиттина ца Ӏаш, дукха юьту иза, оцу юкъахь порошок ю. Ӏеламнаха церах вай заман чохь, вай заманара волу Ӏеламнах, современникаш волу иза СаӀд аль-Хатлан олуш, СаӀуди Ӏеламстаг ву, цо аьлла долу жоп чӀогӀа дика хийтира суна. Цо хӀун боху? Ахь и муьлхха а шена тӀехь нажас йолуш йолу хӀума бен дац, жӀаьлин нажас хуьлийла, я кхин йолу нажас хуьлийла иза. Ахь и стиральный чохь йитта а йиттина хьаэцча хенахь, иза цӀена хуьлу я ца хуьлу? Оцу тӀехь нажасатан асар юьсу я ца юьсу? Ца юьсу, цундела иза кхачаме ду хьуна боху цо. ХӀунда цӀа далахь, оцу стиральный чохь цо юьтучу хенахь масийттаза хьийзайо цо иза, оцу хи чохь масийттаза хи хийца а до цо, порошок хуьлу оцу юкъахь, цундела иза кхачаме ду аьлла жоп ло цо, валлаху аӀлам. Цамар цигахь берташ дохуш. И берташ дахар бахьана хӀун ду, адам цигахь тӀекхачар бахьана хӀун ду, именно вай къилба йолу агӀор, адам наха кора тухучу агӀора, и тӀулг цига хилар бахьана хӀун ду аьлла, иштта хаттар дара цунна. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Бехк ма билла, сан ваша. КаӀбан чохь болу Ӏаьржа тӀулг барий ахь буьйцург, со дика ца кхийтира хьуна, дуьххьара ца хезира суна. ХӀаъ, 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 ялсамани бу бохуш тӀулг бу цигахь. ВаллахӀи, цу хьокъехь уггар гӀолехь долу жоп суна хеташ дерг хӀун ду? Иза Ӏумар ибн ал-Хаттабас, радияллаху Ӏанху, аьлларг ду-кх иза. Оцу тӀулгана ша бат йоккхучу хенахь, валлахӀи, суна хьо тӀулг буй хаьа аьлла-кх цо, хьо тӀулг бен кхин хӀумма доций хаьа шена. Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе бат йоккхуш ца гинехьара, ас хьуна бат йоккхур яцара аьлла. ТӀаккха и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаваф дечу хенахь оцу Ӏаьржа тӀулгана бат яккхар, цунна тӀаьхьадазарна, цунна тӀаьхьадезачу хенахь вай деш дерг Ӏибадат хуьлу. ХӀокху меттехь вайна кхачаме хила дезаш ду, пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьадеза вай цунна бат яккхар, иза хьуна Ӏибадат дуй хьуна хаар а. Иза суннат ду-кх иза, суннат ду иза. ТӀаккха кхин цхьа хӀума билгалдан лаьара суна къаьсттина, масалана, Ӏумрате я хьаьжда бахана хилла болу наха, къаьсттина зударий хуьлу гуттар а чӀогӀа къийса а луш, лета а леташ, суна схьахетарехь, оцу тӀехула кхийса а луш цхьаьна оцу Ӏаьржа тӀулгана бат яккха хьовсуш. Иза мегар долу хӀуманаш дац уьш. Уьш мегаш хӀуманаш дац. Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумарига цхьаьна аьлла-кх, я Ӏумар, аьлла-кх цо, хьо оцу нахана юккъехь онда стаг ву хьо. Ӏумар, радияллаху Ӏанху, онда стаг хилла иза. Оцу нахана гӀийла ма елахь оцу юккъехула, оцу хьо оцу Ӏаьржа тӀулгана тӀе воьду бохуша, нахана гӀийла ма елахь аьлла цо, уьш дӀасадоьттуш, уьш хьоьжуш. ТӀаккха цундела къаьсттина зударшна, цара нагахь санна оцу стегаршна юкъахь оццул чӀогӀа дуьйхьна юкъа а Ӏуьйцуш, уьш тӀекхача безаш хьал хилахь, мегар дац царна, тӀегӀерта мегар дац. Стегаршна мегар дац, муххале а стегаршна мегар дац, хийлаза гина-кх вайна цхьаболу нах, иза жахӀлал ю иза цхьа шеко йоцуша, оцу тӀехула кхиссалуша, шайна тӀехь йолчу ихьрам цхьаьна вахьа доккхуша, оцу кепара оцунна тӀулгана тӀекхача гӀерташ. Иза нийса дац, иза суннатана дуьхьал догӀуш хӀума ду иза. Валлаху аӀлам. Бехк ма биллина, шайх, кхин цхьаъ, и къилба агӀор хилар бахьана хӀун ду иза, къилба йоличахь? КаӀбай я и тӀулг? И тӀулг бай, и къилба йоличахь. ТӀулг бац къилба, и ша йолу КаӀба ю-кх къилба. Ша йолу КаӀба ма ю къилба. ТӀулган Ӏибадат деш дац шу бохуш, цхьацца къовсам хуьлу кхузахь, аша кура тухучу агӀорахь, тӀулг ма бан бохуш. Цуьнга хӀун жоп дала деза? Цунна жоп хӀун ду хаьий, царна-м ахьа, оцу кепара къамел деш болчу нахаца уггар хьалха хӀун хаа деза, ваша цаьрца къийсавала ца везий. ХӀунда аьлча цӀа далахьа, хьо цаьрца къийсалучу хенахьа, уьш нийсо езаш хьоьца къийсалуш хуьлуш бац. Цундела вай Ӏеламчу наха, ахьлу сунна вал джамаӀа, имам Ахьмад, иштта кхиболу имам аль-Барбахари, вай салафаша хилла болу Ӏеламчу наха, цара шайн Ӏакъидат жайна яздочу хенахь, сунна жайна яздочу хенахьа, гуттар хьалха цара яздош дерг хӀун дара? Иза имаму Сабунис шайн Ӏакъидат салаф асхьабил хьадис чохь. Иза вай Ӏакъидат ю, ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидата, бидӀат охӀланца а цхьаьна вай къийса ца далар, вай цаьрца ваьхьа ца хийжар, оцу кепара вай кхетам муха хила безаш бу дуьйцу цара. Иза хӀунда ду хьуна аьлча, и къаьсттина Ӏилмангахь чӀагӀвелла воцучун ду иза уггар хьалха. ШолгӀа Ӏилма долуш волу стага а цхьаьна, Ӏелам стагана гуш хуьлу, оцу стаге царний цо и къовсар, и хаттар, муьлхха къовсар, хаттар къовсар, цуьнгахь пайда бу я бац аьлла. Нагахь санна Ӏилма доцуш волу стага, цунна цхьанний агӀор мегар дац оцу нахаца къийса, хӀунда аьлча хила мега, хьо цаьрца къийса волавелча, цара хьуна дуьйцуш дерг хазох долуш, цара хьуна дуьйцуш дерг арахула нахана хьагуш долу хьолехь дикох гуша, тӀаккха цунах нахана питана хир долуш, уггар хьалха хьуна хьайна а цхьаьна питана хир долуш. Амма Ӏеламчу нах, цхьана Ӏеламчу наха и дискуссия ду-кх вай, и къовсабалар, масалан, муьлххачу хаттаргахьа, ислам динехь долуш долу, уьш маца къовсалуш бу? Цунах пайда шайна гуш болчу хенахь, гонахьа болчу нахана къаьстина, иштта хьоьца и къовсавала вахиъна волу стагийца. Тахана вай заман чохьа, валлаху аӀлам, дукха хьолехь гуш дерг ву хуьлу, къаьстина ахь буьйцуш болу нах хьаэцча, уьш нийсонна тӀе бахка лаьаш нах бац уьш. Уьш муххале а бусулба дин вахьа таӀо гӀертача, харцо юьйцуш болу нах бу. Цундела и нах, уьш цаьрца къийсавала мегар дац бусулба стаге, цаьрга ладогӀа а мегар дац. Хийлаза вежарий хуьлий хаьа суна, церан каналаш чу буьйлуша, цаьрга ладугӀуш Ӏаша, и бахьана долуша дуккха галбевлла нах бу шуна, валлахӀи. Цаьрга просто ладогӀар бахьана долуш дуй, цара дуьйцуш долу къамелаха, цара хьуна, цара юьйцуш йолу и шеконаш юй, оцу шеконашха галбевлла нах бу, къаьстина Европехьа, хийлаза хаабелла уьш. И хӀора хӀума, масалан, цигахьа хьашто ялахьара, я хьоьца, масалан, я цхьана бусулба вашица цо и кхоьллина йолу хьуна, хьуна цо и чутесна йолу и шеко, ахьа хууш волчун царна иза йийцча, цо хьуна и билгал йийр ю, и цаьргахь цара кхуллуш йолу шеконаш. Амма нахана юкъахь, масалан, оцу наха царна къийсавалар тахана уггар хьалха и тен хьашто яц бусулба стагана. Уьш а къаьстина вай къоман юкъахь кхин баш гӀарабевлла бац. Хьо а уьш бийца волавелча, ас хӀокхарш вахь таӀор бу, ас хӀокхара дуьйцург харц дерг ду аьлла билгалдийр ду аьлла вахь хиъча, цкъа делахь хьоьгара нийсо хьаэца гӀерташ вац и стаг, шолгӀа делахь ахь уьш гӀарабахар бен кхин хӀума а ца хуьлу. Бусулба стагана хаа дезаш дерг хӀун ду, цунна шен дин довза деза. Хьуна хьайн дин девзачхьана кхачаме ду, хьуна ду кхечу нахаца царна къийсавала хьан гӀуллакх дац. Амма вай КаӀбан агӀор дӀа а дирзина Ӏибадат дар иза хӀун ду хьуна аьлча, иза вай Ӏибадат ду-кх иза. Дала Къуръан чохь вайна дина омра ду-кх иза. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала ИбрахӀимига, Ӏалайхиссалам, ахь нахе кхайкхам бе, я ИбрахӀим, аьлла, хӀокху метта КаӀбан гонахьа Ӏибадат дан хьагулло аьлла. Уьш хьабогӀур бу хьуна, يأتوك من كل فج عميق, массо а дуьхьал генара меттара хьабогӀур бу хьуна уьш, гӀаш вогӀуш верг хир ву хьуна, говран тӀе хиъна вогӀуш верг хир ву хьуна. Массо а агӀора, ницкъ верг, боцург, гӀийла верг, воцург, ша мел верг хьагуллур ву хьуна бах Дала. ИбрахӀимига, Ӏалайхиссалам, Дала дина долу омра ду иза. Хьакхайкха и нах, хӀокху КаӀбан гонахьа хьакхайкха Ӏибадат дан аьлла. Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхоьллинчхьана дуьйна ала мегар долуша, адам а хӀокху дуьнен тӀехь массо а маьӀӀегара оцу КаӀбан тӀегӀерташ хилла ду даимана АллахӀана герга боьдуш. Иза АллахӀан цӀа лоруш ду иза. Дала Къуръан чохь шен цӀа ду аьлла хьахийна ду иза. Цундела бусулба стагана хаа деза, хьо Ӏибадат, ахь деш долу Ӏибадат ду иза, хьо оцу КаӀбан тӀеверзар уггар хьалха и таӀаббудан ахь деш хӀума ду-кх иза. Ай Дала хьуна и дина омра ду иза, Дала хьайна дина долу омра тӀехь чекхволуш ву-кх хьо. Оцунах хьоьга оцу кепара цхьаъ хеттар деш стаг хилахьа, хьайн гӀуллакх доцург ца деш дӀавалахь аьлла, цунна ладогӀа мегар дац, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ваша, хаттар дара сан. Таммахи, махари, ши разный ши хӀума дуй, ши цо цхьа тушур со. Дац, ну, дац боху дон цигахь, таммах аьлча цо чулоцуш дерг хӀун хуьлу? Оцу юкъа ахь луш долу махар хуьлу, юха ша и еш йолу брачный договор дуй, масалан, ахь юьгуш йолчун валийца вистхилар, барт бар, масалан, вайн ма хаъара, иза муха ду. Зуда ялош верг ву, и шен йоӀ маре дӀалуш верг ву, йиш хуьлийла иза, шен зудчун вали вуй иза. ТӀаккха зуда ялош волу, юкъахьа, цхьа нагахьа царна юкъаваьлла, дешна стаг хуьлу царна юкъахьа и Ӏакъд еш. Брачный договор олу цунах оьрсийн маттахь аьлча, и договор деш. ХӀокху меттахьа, хӀокху зуда ялош волчо олу, дас олу, масалан, я валис олу, ша шен йоӀ хьанех хьоьга, хьуна хӀусамнанин хьоьга маре дӀало ша олу. Вукхо ас иза къобалди олу, и хьан йоӀ сайн хӀусамнани ас и къобалди олу. Юха царна юкъахь шайн билгалдина махар хуьлу, и махар хьахадо цигахь. Эцу общий процесс юй, цунах таммах, иштта олу нохчийн дош ма дуй и таммах алар. Ша махар бохуш дерг оцу юкъара цхьа дакъа ду-кх иза. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Нагахь санна креслаш долуш йолу поезд чохь воьдуш дӀахӀоьттина, ламаз дан меттиг боцуш. Юххе хиъна, Ӏаш керст болуш, муха дан мегар ду ламаз? Кхетарг хир ву, муха бах бах. ХӀаъ, кхета аьлла хеташ ву со. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. И нагахь санна дӀахӀоьттина ламаз дахь аьтту бацахь, вайн ма хаъара, вахьа хи Ӏаш волчохь дан дезаш ду-кх и ламаз. Иштта цхьана хӀуманна тидам байта лаьара суна. Масалан, хьо оцу цӀерпошт чохь, поезд чохь, масалан, цхьана воьдуш ву-кх хьо. Хьо цига ваххале, хьо муьлхачу хенан чохь ву хьожа хьо, я хьо дӀакхочуш волу хан муьлхарг ю. Эцу меттахь ламаз тӀе оза йиш йолуш меттиг иза ялахь, хьуна хан тоьар йолуш ялахьа, и ламаз тӀе озар лардар. ХӀунда аьлча иза гӀолехь долу дера хи Ӏаш ламаз дечул а. Масалан, хьо делкъа ламаз хан хилли, цхьана кхечу гӀала ваха аравелли-кх хьо. Хьо новкъахь воьдуш волуша делкъа ламаз хан хилли. Хьо дӀавоьдуш волу гӀала иза гена ялахьа, 80 километр сов иза ялахьа, хьуна хаа деза цигахьа, хьо дӀа ма кхаьччина ахьа малхбуза ламазан тӀе а оьзна хьайн делкъа ламаз дан йиш юй. Иштта чохьа, ас чохь и делкъа ламаз дан а ца гӀертача, хьо дӀакхаьччинахьа малхбуза ламазан тӀе а оьзна дийр ду ахь. Эцу меттахьа бусулба стагана Дала белла болу аьтто буй, иза ларбан хьажар бусулба стага, иза гӀолехь ду цунна. Амма кхин дан хӀума дац кхьа, масалан, ахь ма-аллара, чу чохь дӀавоьдуш ву хьо, хилийта Ӏуьйра ламаз хан хилли-кх, масалан, хьо оцу поезд чохь волуш Ӏуьйра ламаз хан хилли-кх. Иштта чохьа ахь и ца дича ма ца волу хьо ламаз. Хьо чохь дийр ду-кх хьайн ламаз, керст стаг хьуна юххехь валахьа, иза хьуна юххехь вара аьлла хьуна цунах цхьа а хуьлуш новкъа хьовзам бац, иза юххехь вара аьлла. Иза хьох летар волуш цхьаъ дацахь цигахь. Вуьшта нагахь санна кхин цхьа яьсса меттиг карахь цхьана дехьа а ваьлла ламаз дина, иза хьоьга доьрзуш ду-кх иза, валлаху аӀлам. Хьайн хьоле хьаьжжина дан деза-кх ахь и ламаз. Делахь тӀехдалийта мегар дац, ламаз шен хенал тӀехдалийта мегар дац. Валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум, сахьтар дан мегар ду. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Мегар ду. ХӀинца со новкъа а ваьлла, вахана хьавогӀуш волча, масалан, маьркӀажа ламаз, пхьуьйра ламаз хан тӀееана, маьркӀажа ламаз хан тӀееана тӀаккха. Со сой хьакхочуш, цхьа цӀа чу кхача, олу оцу гӀалана чу кхача, цхьа ах сахьт дисна, тӀаккха маьркӀажа ламаз хан а дина, сой мусафир санна пхьуьйра ламаз а тӀе а оьрзина дан йиш ю сан. Хьо дӀакхача де боху я? ХӀаъ. Дан йиш ю. ХӀаъ. Цхьаболу Ӏеламнаха къастам бан бу аьлла, валлаху аӀлам, нийсо дерг мегаш хилар ду-кх. Цхьаболу Ӏеламнахага деана, нагахь санна хьо, ахь ма-аллара, новкъахь воьдуш волуш маьркӀажа ламаз хан хилла, хьо пхьуьйра ламазан чукхуьур волуш ву-кх хьо. Цхьаболчара ахь пхьуьйра ламаз хьо, хьайн маьркӀажа ламаз а новкъахь воьдуш лаьттачохь, юха пхьуьйра ламаз чукхаьчча паргӀат дара, иза гӀолехь ду аьлла. Делахь а, валлаху аӀлам, цигахь нийсо дерг иза мегаш хилар ду. И пхьуьйра ламаз тӀе а везна, маьркӀажа ламаз дан мегаш хилар ду иза, Дала Къуръан чохь вайна бина аьтто бу иза. Алла реза хуьлийла. Кхин цхьа хаттар дан мегар дарий, истихарат ламазах лаьцна. ХӀинца истихарат ламаз дечу хенахь, хӀинца шен маттахь дан мегаш ду аьлла хьалха жоп дина кху чохь тӀаккха. Хаттар хӀун ду хӀинца? Масех мнение хуьлу тӀаккха шен маттахь, хӀинца телефон тӀера дӀадоьшуш я оьрсийн маттахь деш хилча, иза ламаз дина салам деллачул тӀаьхьа, таслим деллачул тӀаьхьа дича гӀолехь ду и шен маттахь, я ламаз юккъехь волуш, телефон хьалха охьа а йиллина, иштта гӀоле муха ду цигахь? Нийсо муха хуьлу? ДуӀа дар бохург ду-кх иза? Истихара ламазан, ша истихара иза ма, ша аслангахь ша истихара бохуш дерг, и дуӀа ма дуй цигахь, хьо Аллахьца дагавалар аьлла маьӀна ду цуьнан. Хьо дан лаьаш волу хӀумангахь. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь аьлларг ду иза, ахь шиъ ракаӀат суннат ламаз дина, цул тӀаьхьа Аллахьца дагаволуш истихара дуӀа дар аьлла хьахийна-кх. Иштта чохь, да, ахь салам делла, хьайн ши куьг хьала а йина, Аллахье дуӀа дара, иза ду-кх хьуна гӀолехь дерг. Телефон хьуна оьшуш ма яц, хьайн маттахь хьуна, хьо кхеташ ма вуй хьо, муха ала деза, масалан, цигахь дерг дуй. А так хьан телефон тӀе хьажа везаш хӀума ду, а телефон тӀе хьажар хӀума дац. Делахь а цигахь лууш дерг хӀун ду, ша в основе цхьа шеко яц, суннатехь деана долу муьлхха а доӀа хуьлийла иза, я Аллах хьахавар хуьлийла иза, ахь Ӏарбо маттахь дешар иза гӀолехь ду, хьо кхеташ валахь цунах, къаьстина доӀанаш хьо кхеташ волуша, ахь Ӏарбо маттахь суннатехь деана долу доӀа дара, иза гӀолехь дерг ду. Хьо Ӏарбо маттах кхеташ вацахь, ахь иштта чохь хьайн маттахь дара, иза гӀолехь лору Ӏеламчу наха. ХӀунда аьлча ахь дуьйцург хӀун ду хаьа хьуна, хьо хӀун олуш ву хаьа хьуна, хьайна хӀун лаьа хаьа хьуна. Например, ахь машен лачкъийча, Ӏедале кхайкха цхьа ала хаийта ца деза, например, полицига, к примеру, баьс, иза, хӀума лачкъийча ле. Хьан хӀума лачкъийнехь дуй? Ахь цигахь полице кхайкха мега, ца мега бохуш долу хӀуманна хьокъехь, иза суде валар бохуш долу хӀума цигахь дуй нагахь санна, цхьаболу Ӏеламчу наха хадам бина ца магадо иза. Ай, хьайна хьаяккхалахь, хьаяккха еза, юхаерзахь, юхаерзо еза олий. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь иза, «فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم» аьлла аят ду. Хьан Делаца дуй бууш, цара ийман дилла дезаш ма-хиллара ийман диллина бац хьуна уьш. Кхачам болуш ийман диллина бац хьуна уьш, цара хьо, я Мухьаммад, шайна юкъахь доьжна хӀуманна юкъа ваккхалц аьлла. Ай, ша хьуна доссийна долу Къуръанца, ахь царна йина йолу кхела царна юкъахь уьш оцу кхеле бовллалц, уьш ийман диллина бац хьуна аьлла Дала Къуръан чохь. «ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما» аьлла. Цул тӀаьхьа ахь и кхел царна йинчул тӀаьхьа, оцу кхелан реза хила безаш бу уьш, тӀаккха я цхьа гатто, хӀара ма вон ди-кх цо аьлла, цхьа реза воцуш хила везаш вац иза бах Дала Къуръан чохь. Ай, оцу аятчан тӀе а тевжина, иштта оцу кепара аяташ кхин ду. Оцу аятчан тӀе а тевжина, Ӏеламчу наха иза хадам бина ца магош берш бу, шарӀан царна бен ма оцу кепара хӀуманаш къасто. Делахь цхьаболу Ӏеламчу наха иштта меттахь бехказло ло. Масалан, церах хӀинца вай заманчохь волу шайх Ӏабдул-Ӏазиз ат-ТӀарифи ву. Цо хьайн хьаштоне хьаьжжина, масалан, хьо Ӏаш волчу махкахьа, хьан хьакъ эшийна-кх. И хьан хьакъ эшийнехьа, и хьайн хьакъ хьо юхадерзо ницкъ бац хьан. И юкъадерзо аьтто бац хьан. ТӀаккха я шарӀ дац цигахь, шарӀанца иза къасто. Иштта чохь керстанийн хьукме вала мега аьлча, хьайн хьаштоне хьаьжжина вала мегар ду олу цо, гӀолехь дага иза Ӏаддитар далахь а. ГӀолехь дага иза Ӏаддитар далахь а аьлла. Цундела иштта цу хьокъехь Ӏеламчу нехан магар тӀехь, ца магар тӀехь къамел хила хаттар ду иза. Ассаламу Ӏалайкум. Бозбанчаллаш лелош болу нахана колдунаш, церан хьал муха ду АллахӀина хьалха, субхьанаху ва таӀала? АллахӀ гечдийр дуй царна? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Бозбанчалла леладара, сихьр олу цунах Ӏарбо маттахь, сихьр леладара, иза керсталла ду. Иза билггал керсталла ду, Дала Къуръан чохьа иза билггал дина ду, тӀаккха: «واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا», аьлла. Сулайман пайхамар заман чохьа, «واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان», Сулайман заман чохь хилла болу цхьаболу наха уьш шайтӀанаша дуьйцуш долу хӀуманна тӀаьхьабийзира баха. Делахь Сулайман пайхамарс, Ӏалайхиссалам, керсталла ца динера хьуна. «ولكن الشياطين كفروا», делахь шайтӀанаша керсталла динера, иза хӀун дара? «يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت». Ай нахана сихьр Ӏамадеш, нахана и бозбанчалла Ӏамадеш, керсталла динера хьуна шайтӀанаша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Оцу шайтӀанашна тӀаьхьабаьзна хилла болу нах цхьаьна а цара а керсталла дина хьуна. Иза, и сихьр, бозбанчалла леладар, иза керсталла ду. ТӀаккха иза мегаш хӀума дац иза. Ӏеламчу наха олу, нагахь санна и керсталла деш стаг билггал ваьллехьа, цуьнан хьад, цуьнан наказание юьйцучу хенахьа, иза вуьйш хилар хьахийна. Цхьаболча юха Ӏеламчу нахана юкъахь къовсам хилла, оцу стагига тоба дойтур ду я дац аьлла. И бохург ду, цхьаболу Ӏеламчу наха бозбанчалла лелош болу наха тоба, цара уьш тоба дан лаьаш хуьлий, масалан, и билггал каравеана-кх иза, шайн бозбанчалла лелош волуш. Бусул, дӀахӀоьттина бусул пачхьалкх йолуш, шайн къеда а волуш хьал хиллехьара, оцу кепара стаг хьа а валийна, цунна шена догӀуш долу таӀзар дан дезаш дара. ТӀаккха Ӏеламчу нехан къовсам тен тӀехь хилла. Оцу стагига тоба де эр ду я дац аьлла. ХӀунда аьлча цхьайолу меттигаш ю стаг керсталла динехьа, цуьнга тоба де олуш. Цо тоба дича иза Ӏад вуьтуш, цо тоба ца дахь, цул тӀаьхьа цунна догӀуш долу таӀзар деш. Амма и бозбанчалла лелош болу наха цаьрга тоба де эр ду аьлла, эр а дац боху цхьаболу Ӏеламчу наха. ДукхагӀа болчара боху иза-м. ХӀунда аьлча уьш шаьш лелош йолу боьхаллаха юхабовлуш хуьлуш бац. ХӀунда аьлча шайтӀанан тӀаьхьабезачу нах бу уьш. ШайтӀан царна юкъаметтиг хуьлуш ю церан. И бозбанчалла лелош болу нах бу уьш, мел боьха нах бу хьуна аьлча, оцу шайтӀана муьтӀахь хилархьама, оцу шайтӀо бохург дархьама, и бозбанчаллаш леладарна церан карах далийтархьама, цара ца лелош боьхалла ца хуьлу. Къуръан хьеша а хьоьжу цара. Къуръан тӀе, хӀоцунах, Къуръан, масалана, хьаштах чу кхуссуш меттиг хуьлу цара. Дуккха-дуккха боьхаллаш ю-кх цара лелош, дуй. Цундела и наха цаьрга хьатта тоба дойтур дац аьлла Ӏеламчу наха. Цхьа шеко яц, цара тоба дахьама, тоба къобал дийр дуй Дала царна аьлча, цхьа шеко яц, АллахӀ Ӏазза ва Джалла муьлхха къиношна гечдеш ву. Нагахь санна уьш тоба а дина, байъана цхьамма дӀабохийна хуьлийла уьш, масалан, шарӀангахьа царна йогӀуш йолу кхел билгалйина. Я, масалан, шен Ӏожалла царна велла хуьлийла иза. Цкъа маццах бозбанчалла лелош хилла иза, цул тӀаьхьа тоба а дина юхаваьлла-кх иза. АллахӀ Ӏазза ва Джалла муьлхха къиношна гечдеш ду Дала, дог ма дилла боху шайна зулам дина болчу нахага, аша дог ма диллалаш, من رحمة الله, АллахӀан къинхетамаха, إن الله يغفر الذنوب جميعا, баккъалла АллахӀ ша мел долу къиношна гечдеш ву, нагахь санна аша тоба а дина оцу къиношах шу юхадовлахь. Хьал церан хьал чӀогӀа вон хьал ду, цхьа шеко яц, бозбанчалла лелош болу нах, уьш нахана уггар чӀогӀа зулам деш болчерах бу уьш, والله أعلم. Ассаламу Ӏалайкум. Хаттар дан мегар дарий? ХӀаъ, ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Мегар ду. ХӀинца, масала, хӀара Новый год хьаюьйцу вай, я кхидолу муьлхха долу керстанийн праздник хьаюьйцу вай. Оцу керстанех царна и дазош болу бусулба нах хууш хуьлу я ца хууш хуьлу иза? Цара деш дерг куфралла дуй? Иштта царна и дозош хилча. Куфрал, Ӏеламнаха билгал муха дохьуна иза аьлча, куфрал долуш меттиг хуьлу олу цара, куфрал доцуш меттиг хуьлу олу. Куфрал долуш меттиг маца хир ю иза? Масалан, билгала шегахь куфрал долуш долу праздник дуй цара даздеш. ХӀинца хьаоьцу кхо я, Новый год, дика ду Новый год, юкъахь къовсам хила мега. Иза оцу керстанеха шайн динца доьзна праздник ду иза я дац аьлла. Делахь шеко йоцуша, керстанеха динца доьзна долу праздник муьлхарг ду, дездар муьлхарг ду. Иза цара олуш долу, вал-Ӏиязу биллахӀ, Рождество Христово олуш дерг, хӀинца и Новый год дӀадаьллачул тӀаьхьа даздо-кх вайн ма-хаъара керстанаха. Иза билггал керсталла ду-кх иза. ХӀунда аьлча, ахьа ойла йича, иза мел чӀогӀа боьха къа ду хьуна иза аьлча, Ӏийса, Ӏалайхиссалам, Делан кӀант ву ма олий цара. ТӀаккха и Делан кӀант ву бах цара, иза вина де ду аьлла даздеш ду цара иза. Иза вина де ду иза аьлла. Вал-Ӏиязу биллахӀ, иза чӀогӀа харцо ю цара АллахӀана тӀекхуллуш йолу, Дала Къуръан чохь ма-аллара, стигланаш лелха герга ма яра цара АллахӀана тӀе кхуллуш йолу харцо бахьана долуш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ай, оцу кепара праздник нагахь санна цхьаъ праздновать деш хуьлий цара царний, Рождество Христово праздновать деш ву ша аьлла, иза а керсталла хир ду. Иза цхьа шеко йоцуш керсталла хир ду. Амма хӀокху кепара, масалан, цхьа светский праздник ду аьлла праздник хуьлийла иза, я оцу керстанаха шайгара придумать дина долу цхьа праздникаш хуьлийла уьш. Вай кхул хьалха дукха хьеха а дина, иза Ӏеламчу наха муьлхха а праздника ша в основе иза динца связанный хуьлуш ду аьлла. Ӏадаташца а доцуш. Иза имам Ибн Къаййимгара деана, иза кхиболу Ӏеламчу нахагара деана иза. Ай, праздникаш, и Шайхул Ислам Ибн Таймийяс хьахдо иза. Праздник иза адамийн динца связанный хӀума ду иза, Ӏадаташца а доцуш аьлла. ТӀаккха иза нагахь санна динца связанный хӀума дацахьара боху и праздникаш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Мадинате хьавеанчу хенахь, цигахь, оцу бухахь хилла болчу наха шайн жахӀил замангахь дуьйна даздеш хилла долу ши де хилла цара. Оцу хьадисангахь ца дуьйцу хьуна, валлахӀу аӀлам, и ши де къаьсттина церан цхьа динца обрядаш лелош праздник дара аьлла. Муххале хьадисангахь хьахош дерг хӀун ду? Оцу шина ден чохь уьш ловза а ловзуш, цара шайн самукъадоккхуша, ши де дара цара аьлла, даздеш аьлла, деана хьадисангахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, царна и ши де даздан ца магийна-кх. И ши де дӀа а даьккхина, аннулировать а дина, хӀара ши де ду шуна вайн Дала делла даздан аьлла, марха досту де, гӀурбан де ду аьлла. ТӀаккха Ӏеламчу наха оцу хьадисан шархь дечу хенахь хьахдо, нагахь санна и праздник, и де даздара, Ӏадаташца связанный хӀума хилла далахьара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш царна дихкина хир дацара аьлла. ХӀан-хӀа, даза ма де хӀара ши праздник аьлла дуй. Амма элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ца магийна-кх царна. Ай, и царна дихкина хир дацара боху хӀун ду аьлча, ша элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муьлхха а Ӏадат, муьлхха а къоман юкъахь долуш долу Ӏадат, иза ислам динан дуьхьал догӀуш дацахь, цо иза дӀадоккхуш хилла дац, ца магош хилла дац. Муххале а хаза долу гӀиллакхаш, хаза долу Ӏадаташ тӀечӀагӀдеш хилла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела цхьа шеко яц, муьлхха а праздника, керстанех праздник, нагахь санна иза далахь, ислам динехь доцуш, иза праздновать дан мегаш дац, иза хьарам ду. ТӀаккха цхьайолу метташкахь вай ма-аллара, керсталла хуьлуш меттиг ю. Болх бар, Ӏибадат лорий, ният хилахь боху. Болх бар Ӏеламчу наха билгалдо иза, ша аслангахь, в основе ду-кх болх бар иза. Мубахь долуш долу хӀуманашах лоруш ду, шарӀангахь мубахь олуш хӀума ду-кх, мегаш долу хӀума. Мубахь бохуш дерг хӀун ду, ахь и дича, хьуна цунах я ял ца хуьлу, я къа а ца хуьлу. Яа хӀума яар хуьлийла иза, наб яр хуьлийла иза, болх бар хуьлийла иза. ТӀаккха делахь хьан ниятте хьаьжжина, хьуна шех ял хуьлуш, Ӏибадат санна хьуна ял, Ӏибадат аьлчи, цунах ял хуьлий аьлча, хьуна ял хуьлуш хир ду. Хьан ниятте хьаьжжина. Наб еш волу, дӀавуьжуш волу стаг, тахана хьалххе дӀа а вижина, хьалххе сама а ваьлла, ас сайн АллахӀан Ӏибадат даргахьа кхин чӀогӀа сема хир ву со аьлла, дикка Ӏибадат дийр ду ас аьлла. Оцу ниятца хьо дӀавижинехьа, оцу хьан набаргахь цхьаьна ял хир йолуш ю хьуна. Я хьо, масалан, тахӀаджуд ламаш деш Ӏадат ду-кх Ӏуьйкъана хьалагӀотти. Хьо дӀавижи-кх, масалан, тахӀаджуд ламазна хьалагӀатта ният долуш. Хьо сама ца волуш висахьа, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза а цхьаьна ял хир ю хьуна, ахь и ламаз дина санна ял хир ю хьуна боху. Хьан Ӏадатангахьа тахӀаджуд ламаш деш хьо хиллехь. Иштта яа хӀума яар, масалан, хьо нагахь санна АллахӀан некъахь къахьегархьама, хьайн дегӀ чӀагӀдархьама хӀума кхоллуш валахь, соввийлар доцуш, исраф дар доцуш, Иза а хьуна ял хуьлуш хӀума ду. Иза, масалан, болх бар хьаоьцу-кх вай. Ахь хьайн доьзал кхаба, хьуна тӀехь важиб ду иза, хьайн доьзал кхаба ният царна. ТӀаккха айхьа даьккхина долу даьхнийнах, масалан, нахана сагӀа дала, закат дала, оцу дикачу ният царна хьо и болх беш валахь, цунах хьуна ял хир йолуш ю цхьа а шеко йоцуш. Сайгара аьлла жоп делла дела иштта. Цуьнан сагатдеш, со Ӏелим стаг воцу дела, Дела, хьан хезнарг Ӏелим нахера дара, нагахь санна галваьлла хилахь аьлла боху ду-кх вай. ХӀаъ. Юха сан шеко дӀаяккха хаттарга. Соьга хаттар дина яра-кх, деши хӀума яц, дети далахь, деши далахь. ХӀинца вай дас-нанас кхуьуш ю, йоккха ма хиллина, иштта маре гӀур ю олий, дети, деши, дас-нанас оьций вахьадуьллу-кх. ХӀаъ. Зудаберан, шен йоӀана. Иштта вахьйиллина хӀума яра, цу тӀера закат дала мегар дуй, я дала деза, я ца деза аьлла, и дара церан хаттар. Ас аьллера цигахь Ӏелим нах, суна хьан хезнарг бекъабелла бу, цхьаболчара дала деза аьлларш а бу, ца деза дала, ца оьшу аьлларш а бу, гӀолехь ду аьлларш а бу, дала ца делчий цхьа а шеко яц аьлларш а бу аьлла, ас иштта къамел хилира тӀаккха. ХӀун аьлла хета хьуна аьлча, Делан хьаьнца, я аьлла стопроцентно фатва дала, жоп дала сан йиш яц, тӀаккха ца делчий кхачам бу аьллачарна хьайна лаахь тӀетовжур хьо, хьайна лаахь дала деза аьллачарна тӀетовжур хьо аьлла, иштта къамел хилира-кх сан. Ну, ас конкретно, иншаллах, хоттур ду хьуна аьллера-кх ас. Цунах лаьцна хӀун эр дара аша? И деши, дети вахьадиллина долу йоӀана маре яла аьлла ду иза, цхьа ахчанна, иштта цунах пайда бан диллина дац, и цунна хьажо, пӀелга, коча олла аьлла, иштта вахьадиллина ду, и ну лаьтташ ду-кх и гдами. КхидӀа лаьттира долуш ду-кх церан. И йоккха хиллалц. Ялх шарахь лаьттийла и, ворхӀ-бархӀ шарахь лаьттийла и, шина-кхаа шарахь лаьттийла и, эцу юкъахь барамехь лаьттира долуш ду иза, цунах лаьцна хӀун эр дара ахь? Алла реза хуьлда, баракаллаху фик. И деши хьокъехь, хьулия олу цунах, зудчо шен хазаллина лелош долу, масалан, тӀедугӀуш лелош долу деши ду-кх иза. И цу хьокъехь Ӏеламнаха юкъахь, ахьа ма-аллара, боккха къовсам болуш хаттар ду иза. Цунах закат догӀуш ду я дац аьлла. Даьхкина сахьихь хьадисаш ду, цунах закат луш хилар. Даьхкина сахьихь хьадисаш ду, цунах закат луш ца хилар. Эцу меттехь Ӏеламнехан къовсам хилла. Дала деза я ца деза аьлла цунах. ТӀаккха уггар хьалха цунах закат далархьама, цунна барам хила везаш ма бу. Оццул барам деши вахьадуьллуш адам атта хуьлу моьттуш вац со. 95 грамм деши хила деза цӀенниг. Нагахь санна оццу барамехь иза далахь, и дӀадиллина деши далахь, Ӏеламнаха доцца цунах хьахочу нах ма-аллара, гӀолехь дерг оцу къовсам юкъара араволуш, цунах закат делча гӀолехь хир ду олу цара. Къаьстина дӀадиллина латтош, дӀадиллина латтош дерг иштта чохь, Аюб, къаьстина къовсам, хӀо цунах башхалла хир ю цунна юкъахь. Масалан, иза тӀедогӀу эцна деши ду иза оцу йоӀан, делахь цкъачунна дӀадиллина латтош ду-кх иза. Иза уже дӀадиллина деши санна хир ду аьлла, я цо даьлча, лелош дац иза цхьа хан яьлча, масалан, цхьа йоккха хилча бохуш латтош ма ду иза. А важа цара и закат догӀу, ца догӀу бохуш дуьйцуш дерг ма, непосредственно зудчо тӀе а догӀуш, кечлуш шен чохь лелош долу, использовать деш долу деши ма ду иза. ХӀокхунна тӀера, тем более, цхьа шеко даьлча ца хилийта закат делча. ГӀолехь хир ду иза, по-любому. Йоккха ма яц и луш ерг шарахь. ТӀаккха и барам хьалдузбала, 85 грамм иза далахь, цу тӀера шо даьлла, вахьадина лаьттача, 2,5%. Има, да, иза ду-кх цигахь. Барам хила а ма беза цигахь. Абдулвахаб. Аюб, суна кхин цхьа хӀума гуттар а дика хир дара хи. Сан хӀинца гуттар а хӀинца кхин цхьана хӀуманна хаттар хили-кх сан. ХӀокху дора-кх, цунна жоп делаш дуй. ХӀинца ас муха лаьрра хаьий хьуна иза? Ас ойла йина, хӀинца 100 тысяч ду вай российский цӀахь рублей. 100 тысячан зӀе эцна-кх цо, я мухӀар эцна-кх цо, 200, 300 туьма ду-кх цу тӀера шаренга даьлча дала дезаш дерг, 2500. Иза и деши эца эхах, ахь эца вахьадиллина далахь, иза ахчан деши ду иза, и 200, 300 туьма дала деза, и 2500 дала деза аьлла. Со иштта оцунна ойла еш Ӏийна, иштта дац, и дац и тӀаккха? ХӀа, дац. Шай ахча дуй, масалан, дӀадиллина долу ахча дуй хьан, масалан. Иза а ма дуй хьан деши цани лоруш ахь. 85 грамм цӀена деши дуй, высший проб. Цунна барамехь хила дезаш ду хьайн ахча а цхьаьна, тӀе закат далархьама. Шо хьовза деша а ду цунна. ХӀинца цо, масала, 400 тысячан деши эццехь, я 500 тысячан, я 300 тысячан, цу тӀера закат догӀур дуй ваьхьарина латтош хилча, и баа ас. Хьажал, нагахь санна 85 грамм деши дуй иза? Ахь иштта ахчанца, ахь ахча хьаладоккхуш дац. Ахчанца душ дац иза. Уггар хьалха дешица душ ду иза. Хьан нагахь санна Каждый 85, хьажал, Ӏаларо. Каждый 85 граммана 2500. Ваьхьа диллачхьана ахча волуш вуй хьо шарахь? Иштта хьан ваьхьа дина деши далахь. 85 граммаш вовшах а тоьхна, уьш мел ю хьаьжа, тӀаккха и вовшахкхета ах кийла хуьлийла и 85 грамм, 85 грамм, шиъ-кхоъ дакъа долуш по 85 грамм кхузза деши дукхахь и вовшах тоьхча, 85, 85, 85 мел хуьлу иза? Оццул деши дукхахь, масала, цу тӀера каждыйчун по 2500, 7500 шаран ваьхьа дилла дезаш хуьлу хьо? Иштта бая, дешийна дуьхьал, именно деши ца делчий, ахча кхача ма бу буй? Бу. Масалан, иштта аттох хетар вала хецун, 100 грамм деши ду-кх хьан чохь высшая проба. Оцу 100 грамм дешинах хилийтахь, вайн дагардан атта хилийта, миллион доьхку цунах, масалан. Миллион тӀе луш дерг мел хуьлу, 25 тысяч хуьлий, 2,5% луш хилча. Вот и ахчанца дӀадала йиш хуьлу-кх хьан иза. Ахчанца, къаьстина ахчанца. Иштта ас ма баххара ца хуьлий тӀаккха, и 2500 ду-кх и. ХӀаъ, хуьлу. Иштта и 85 грамм тӀера 2500 ваьхьа дилча волу-кх иза. Ахча дала ахчан тӀера иза хуьлу иза. Иштта нислуш ду-кх и тӀаккха. Ду. Муьлхха, амин, маса. Муьлхха вес ю там, и хӀора 85 грамм аьлла, иштта кхин, хӀоцунах цхьа бехкам болуш хӀума дац цигахь. Там хуьлийла иза, вай ма-аллара, 100 грамм хуьлийла я 120 грамм хуьлийла. Оцу тӀера шиъ ах процента хьан дӀа а лерина, иза дӀадала дезаш ду-кх оцу тӀера нагахь санна шу хьаьвзинехь цунна, барамал вахьа а ца долуш. Дика ду, кхетта со, да, полный со кхетта. Дика ду. Баракаллаху фик. Ва фика баракаллах. Аллах реза, массарна хир. Так, ассаламу алейкум. Я живу за границей, далеко от дома. Как лучше, жениться на арабке по Корану и сунне, салафитке ба? Или на чеченке, которая мало практикует религию или придерживается нововведений? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. ХӀоккхахьа шин хӀуман юкъахьа, хӀоцунаха ши хӀума вовшах тоха дезаш хир ду. Хьадис, вай пайхамар, алейхиссалату вассалам, хьадис вайн ма хаъара, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, «فاظفر بذات الدين تربت يداك», аьлла, дин дег ялае ахь, декъала хир ву хьо аьлла. ТӀаккха иштта Ӏеламчу наха зуда ялар дуьйцучу хенахь, шайн къомах ерг юй, иза ялар хьахош ду. Ай хьуна хьоьца йогӀуш хилар дуьйцучу хенахь, цхьаболчара ахьа хьан къомаца гӀиллакхашца йогӀуш хилар иза. Хьатта цхьаболчара аьтто хиларгахь дуй, масалан, хьал долуш верг воцург, оцу юкъахь цхьаьна къаьстина бина цара. Масалан, хьо къе валахьа, хьал дег ялара дика ца лаьара цхьаболчара. ХӀунда аьлча цунна шен хьолдайшах иза хиларе кеппара потребность яккхий хир ю, хьуна уьш цунна кхочуш хала хир ду. Доцдича оцу юкъахь и куф олуш долу хӀума ду-кх иза, масалан, уьш цхьаьна богӀуш хилар бохуш долу хӀума, оцу юкъахь цхьаьна вай динехьа къастам бина бу, билгал дина ду. Хьуна хӀинца жоп луш хилча, хьан къомах а йолуш, шайн дин лелош иза ялахь, шайн пхи ламаз иза деш ялахь, мархи бутт тӀекхаьчча марха кхобуш иза ялахь. Иштта кхидолу Дала шайн тӀедиллинарг иза кхочушдеш ялахь, важибах дерг бохург ду-кх сан иза. Шайн цӀийнан де, шайн хӀусам ларъян иза хууш ялахьа, шайн цӀийнан де хьакъ, шайн хӀусам ларъян иза хууш ялахь, шайн гӀиллакхаш иза лелош а ялахь. Ишттаниг ялар гӀолехь хир ду, валлаху аӀлам. ХӀунда аьлча ахь Ӏарбо ялийча, Ӏарбойши вай я юкъахь мегаш дац бохург дац вай, тӀаккха юха яло мегаш-м ду-кх иза цхьа шеко йоцуш. Делахьа, къаьстина гӀиллакхашкахьа вайн юкъахьа боккха, йоккха башхалла хуьлу. ТӀаккха цхьаьна ца боху иштта хьолехь. Валлаху аӀлам, хьуна хӀинца ахь соьга хаьттина дера, ас хьуна луш долу жоп аьлча, аса хьайн къомах ерг ялар гӀолехь ду-кх хьуна. Каково положение должника, который взял деньги на месяц и не отдаёт больше года? Ассаламу алейкум, аьлла дара иза. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хьажа веза цунна, цо хӀунда ца луш ду хьуна, шен дала аьтто болуш, иза хьуна хьалуш вацахь, цо дийриг къа ду. Иза кӀеззиг къа а дац иза, декхар дӀа ца далар. Амма цхьа хало тӀехӀоттаелла, боккъала а дуьйхьна, иза хьуна дӀадала аьтто боцуш виснехь, иштта хьуна гӀолехь дерг ахь цунна и хан ялар ду-кх иза. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь дикачу агӀор, аша декхар лучу хенахь дикачу агӀор лолаш баха. Дикачу агӀор декхар далар дуьйцучу хенахь Ӏеламчу наха цига хьахош дерг хӀун ду? И стаг хьуна и декхар юхадала аьтто боцуш висахь, и вен ца гӀертар хьо дуй суна со декхар хьало бохуш. Амма иза хьалуш вац хьуна, и хьадала аьтто болуш, хьан цуьнгара и хьадаккха бакъо ю. Стага дети мухӀар цӀаза пӀелг тӀехь леладан мега аьлла. Бакъахьа куьг цӀаза пӀелг тӀехь лелан мега аьлла хаттар ду. И мухӀар дац дато мухӀар. Иза муьлхачу куьйгахь лело деза цхьана Ӏеламчу нахана юкъахь къовсам хилла. МазхӀабашкахь болу Ӏеламнахой хьаьвсича, дукхах болу Ӏеламнаха Абу Хьанифа мазхӀабехь, имам Ахьмад, тӀаккха имам Малик мазхӀабехь, цара аьрру куьйга тӀехь лелош ду баха дато мухӀар. Деана хьадис ду цигахь, цу хьокъехь Сахьихь Муслим чохь деана хьадис хилар бахьана долуша, ва элчано, алейхиссалату вассалам, хӀара хьадис, Анас дийцина хьадис ду, элча, алейхиссалату вассалам, цунна цуьнан мухӀара иштта хӀокху цӀаза пӀелг тӀехь дара аьлла, элира баха Анас ибн Маликс. Аьрру куьг гойтуша, хӀокху цӀаза пӀелг тӀехь дара цуьнан мухӀар аьлла. ХӀара Сахьихь Муслим чохь деана хьадис ду. Оцунна тӀетевжина, хӀокху Ӏеламчу наха, масалан, хӀокху кхаа мазхӀабехь болу Ӏеламчу наха, цара дато мухӀара иза аьрру куьйга тӀехь цӀаза пӀелг тӀехь леладар суннат ду аьлла. Делахь кхин болу Ӏеламчу наха, церах, масалан, имам ШафиӀи мазхӀабехь деанарг хӀун ду, аьтту куьйга тӀехь иза лелош хилар. Иштта цу хьокъехь цхьана деана хьадисаш хилар бахьана долуша, пайхамар, алейхиссалату вассалам, аьтту куьйга тӀехь дато мухӀар лелош хилла аьлла. Иштта цӀаза пӀелг тӀехь. Ай, хьадисехь деанарг хӀун ду, шинний агӀор деана долу хьадисашкахь, масалан, аьрру куьйгахь лелош волчунна, аьтту куьйгахь лелош волчунна, цо и мухӀара цӀаза пӀелг тӀехь лелош хилла аьлла деана. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламчу нахагара деана, нежелательно олий, мухӀар леладар дика ца лоруш долу меттиг хьахийна, иза юккъера пӀелг бу, хьажош болу пӀелг бу. Цу хьокъехь деана хьадис ду элчанера, алейхиссалату вассалам. ТӀаккха имам Ибнул Къаййимс хӀун баха цу хьокъехь? ХӀинца вайна ма-хаъара, хӀокхахь боккха къовсам бу. ХӀокху меттахь деана хьадис ду Сахьихь Муслим чохь, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, аьрру куьйга цӀаза пӀелг тӀехь лелош хилла аьлла. ХӀокху меттахь иштта Сахьихь Муслим чохь деана хьадис ду, пайхамар, алейхиссалату вассалам, цхьана дийнахь минбар тӀе хьала а ваьлла, цунна куьйгахь мухӀар хилла, деши мухӀар хилла. Цо и мухӀара куьйгара дӀа а даьккхина, иштта вахьа кхоьссина-кх цо. Вахьа а кхоьссина, шайн гонахьа болу сахьабашка аьлла: «ХӀинццалц вай хӀара деши мухӀар лелош дара, хӀинца вайна иза лело мегаш дац шуна», аьлла. ТӀаккха кхин болу пайхамар сахьабаш цара а шайн пӀелгара и мухӀар хьа а даьккхина, вахьа кхоьссира аьлла деана. ТӀаккха и хьадис дуьйцуш болу пайхамар сахьабаш хьахдо иза аьтту куьг дара цунна аьлла. Иштта кхин даьхкина хьадисаш ду. Доцца дийча, хьадисаш шинний куьйгахь лелийна аьлла деана ду, сахьихь долу хьадисаш. ТӀаккха имам Ибн ал-Къаййимса, рахьимахуллахь, хьахдо, Ӏеламчу нехан хӀокху меттахь даьхкина хьадисаш хилар бахьана долуша, шинний агӀор и лело мегаш ду хьуна баха. Аьтту куьйгахь лело мегаш ду, аьрру куьйгахь лело мегаш ду. ГӀолехь куьйга тӀехь иза леладар цӀаза пӀелг ду аьлла хьахош ду цара массара а. Ца леладар гӀолехь дерг хьажош болу пӀелг, юкъара пӀелг бу аьлла. Ай, хӀокху меттара хӀара цӀе йоцу пӀелг тӀехь лело мегаш ду мухӀар, хӀокху цӀаза пӀелг тӀехь лело мегаш ду мухӀар, амма хӀокху шина пӀелг тӀехь, юкъара хьажо пӀелг тӀехь, иза ца лелар гӀолехь ду аьлла хьахдо доцца дийча. Ай, цунах доцца долу жоп иза ду-кх. Имам Ибн Къаййимс ма аллара, иштта вай заманчохь болу Ӏеламчу наха а хьахдо иза, шайх Ибн Ӏусайминигара деана иза, муьлххачу куьйгахь лело мегаш хилар, валлаху аӀлам. Салам алейкум. 2% бен зарядка яцара сан, сихо ответ дала йиш елахь. Ага. Алейкум салам. Имам вукху маьждиг чохь. Короче, и бахьана возможность точно 100% ала ца олуш хазар доцург, цо иштта, со вежарий чу бахкийтина, цунна тӀехӀотта намаз дан мегий хаьа лаьара сан хьалха хила дуй. ТӀаккха ша цунна, ваша Ӏедал боху беш ву. ТӀаккха рузбане наггахь хьалха волуш хуьлий. Иштта меттиг лела мегий тӀаккха, нагахь санна тӀаьхьахӀоьттина ламаз дича юха дан деза аса ле? Ну, билггал хаа деза хьуна цӀа далахь. ЦӀа далахь билггал хаа деза хьуна, масалан, дуьйцуш хазар кхачам бац, хьуна билггал хаа деза, тешаме волуш волу шиъ бусулба ваша теш хилла, хьуна иза билггал довза дезаш ду. И стагигахьа дин чуьра ара волуш волу къа цуьнгахь ду аьлла дуй. Бусулба нахана мотт беча, Ӏедале уьш дӀаийбийта, дӀабигийтара иза керстал ду. Оцунах бусулба нахана оцу кепара зулам дан мегаш дац. Дала Къуръан чохьа оцу керстанаха царна йолу юкъаметтиг ца магар хьахочунах билгалдина ду иза, Ӏеламнаха оцу аятан тафсир дечунна хьахдо иза. Бусулбанех, то есть бусулбанех къайленаш цхьаьна йийца а мегаш ца хилча, бусулба стаг дӀа а вийцина, иза цунна тӀехь таӀзар дайтар, иза чуволлийтар, иза муххале мегаш дац. Хьуна билггал хаьий нагахь санна, ахь хӀинца аьлларг цуьнгахь ду аьлла. Цуьнан вашаца цхьа а бала бац хьан дуьйхьа. Цуьнан ваша Ӏедал балхахь валахь, иза муртад валахь, иза кхин хьан бала болуш хӀума дац. Амма хьан бала бен гу ду, хьо оцу стагана тӀаьхьахӀоьттина ламаз дан мега ца мега аьлла хьан хаттар далахьа, хьуна цуьнгахь цхьа керстал ду аьлла хезна, иза хьуна цхьа а шеко йоцуш билггал хууш хилар. Я забыл сделать ният перед гуслем, боху, но уже помылся. Нужно ли повторять гусл? ХӀаъ, нагахь санна ахьа доккха лийчар тӀера даккхар ният доцуш хьо лийчинехь, просто цӀанло аьлла лийчина хьо, я, масалан, цхьаверг йовха йолчу хенахь цхьа жима вохвелла луьйчу верг хуьлу. ТӀаккха нагахь санна хьо и ният доцуш хьо лийчинехь, доккха лийчар дуй тӀера даккхар, хьо юха лийча веза. Ният дина, и доккха лийчар тӀера даккха хьайна. Ният дина, юха лийча а веза. Ахьа важа ахьа аьлла долу лийчар дуй, лийча а лийчина дина ламаз хиллехь, и ламаз юха а дан деза. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду: «Иннамал аӀмалу бинният», аьлла, Ӏамалш ахьа нияте хьаьжжина ду аьлла. Амма доккха лийчар ният царна тӀера даьккхича бен тӀера долуш дац. Можно ли женщине красить ногти обычным лаком, если она снимает его перед каждым омовением? ХӀаъ, мегаш ду. Зудчунна пӀелгаш тӀехь, маӀа пӀелгаш тӀе лак хьакха мегий аьлча, хьакха мегаш ду, нагахь санна цо иза арайолуш хьокхуш дацахь, шайн чохь шайн хӀусамнанна кечлуш ю-кх иза, масалан. Иштта ламаз далле цо и дӀадоккхуш далахь а. И бехкамаш цо ларбеш хилчахьана, хӀунда аьлча пӀелгаш тӀехь, маӀарш тӀехь лак долуш цо ламаз эцахь, цуьнан ламаз кхочуш хуьлуш дац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн хьадисангахь хьахийна-кх, «Вайлу лил аӀкъаби минан нар», аьлла. КӀажонаш буьйцучу хенахь, дакъазалла ю-кх кӀажонашна, жоьжахатин цӀерахь йогур йолуш йолу аьлла. Иза и хьадис дуьйцуш волу Пайхамар сахьабичо хьахдо, шаьш ламазан тӀаьхьа дуьсуш долуш, сихделла ламаз эцнера шаьш, цхьаболчеран и кӀажонаш цара буьллучу хенахь, иштта тӀехула кхин башха лар тӀехь дика ког билла а ца буьллуш, ког биллина хилла церан. Иштта цхьа жиммалла, иштта цхьа пӀелг биллал меттиг йолуш, екъа меттиг гина-кх Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаболчеран оцу кӀажонаш тӀехь. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дакъазалла ю-кх, ма йоккха дакъазалла ю-кх, жоьжахатехь богур болуш болу кӀажошна и дика билла ма-беззара биллалц ца хилар бахьана долуш аьлла. Цунна тӀе тевжина Ӏеламнаха, ахь ваджиб, хьуна йила езаш йолу ваджиб меже юй хьан, масалан, оцу юкъа долуш куьйгаш а ду. Нагахь санна оцу куьйга тӀехь хьан, нагахь санна цхьа меттиг йиснехь, хи ца кхетаза. И хьан ламаз эцар нийса хир ца хилар гойтуш. Цундела зудчун пӀелгаш тӀе лак хьакха мегий, маӀарш тӀе лак хьакха мегий аьлча, мега, нагахь санна цо и шен чохь хьокхуш далахь, ара йолуш яцахь иза кечъелла, шолгӀа ламаз эцале цо иза дӀадоккхуш далахь. Зудчун машен лело мегий, юххехь махьрам воцуш аьлла хаттар ду, и шен гӀуллакхе яха езаш ялахь. Зудчун машен лелаяр магар ца магар хьокъехь, иштта Ӏеламнахана юкъахь къовсам хилла бу. Цхьаболчара цхьанний агӀо магганий а магош дац иза, хӀунда аьлча цунах цунна питана хуьлу дера. Делахь магош берш бу, шайн бехкамаш царна. Ас зудчунна бехкамаш царна магош берш а бу. Делахь дуьххьара вайна хьахадала лууш дерг хӀун дара иза, зуда ларъяла езаш хилар нахана юкъаяларх. Нахана юкъаяларх ларъяла езаш ю иза. ХӀунда аьлча вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма-аллара, зуда шайн хӀусамчуьра араяьлча, исташрафа Ӏалайхи шайтӀан. ШайтӀано иза гонахьа болчу нахана хазъеш ю иза аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, оцу зудчун уггар гӀолехь йолу меттиг Аллахьан гергахь, шен хӀусаман чохь уггар кӀорге йолуш йолу меттиг ю иза, уггар гена йолуш йолу чоь ю аьлла. Стагана араваларца иза Аллахьан герга воьдуш ма-хиллара. ТӀаккха цундела зуда шайна ма-хуьллу шен чохь Ӏан йиш ю, иштта Дала Къуръан чохь зударшна дина омра ма-хиллара: «Ва къарна фи буютикунна», аьлла, шайн хӀусамаш чохь совцалаш аьлла. Шайн хӀусамаш чохь совца, нагахь санна шу цхьа арабовла безаш цхьа хьашто хилахь, жехӀил замангахь зударий кечлуш ма-хиллара кечлой, ара ма довлалаш, шайна тӀе доха дезаш ма-хиллара духар а дохий, дино ма-бохху арадовлалаш аьлла, Аллах субхьанаху ва тагӀала омра дина зударшна. Цундела зудчун машен тӀе хаа мегий, машенца цхьаьна шен гӀуллакх ян мегий иза аьлча, уггар хьалха и бух буй, иза ларбан безий ша хаа дезаш ду зудчун. ХӀунда аьлча иза динца хоттаделла хӀума ду иза. Динца хоттаделла хӀума ду иза. Хьо Аллахьан герга вахаргахь, Аллахьан гена валаргахь доьзна хӀума ду иза. ТӀаккха дика ду, нагахь санна цунна цхьа хьашто хиллехь баккъала а, масалан, цунна гӀуллакхе яха цӀийнда вац и машинахь йига, я ваша вац, я да вац, иштта чохь мегар ду боху Ӏеламчу наха, хьашто ялахь цунна, хьажа хила еза цунна, хьашто хила еза цига яха. Я цхьаболу йижарий хуьлу, масалан, шен бераш ишколе буьгуш хьабалош, хӀунда аьлча цӀийнда ларош воцун дера, балхахь хуьлу иза, я, масалан, Ӏуьйранна балха воьду, сарахь бен чу ца вогӀуш, я цхьана командировке воьдуш, цхьана кхечу махкахь белхаш деш. Иштта чохь хьаштоне хьаьжна мегар ду олу цара. ХӀинццалц, масалан, цхьа 20 шо хьалха оцу кепара хьашто хуьлуш яцара зударшна делахь, хан-зама мел йолу цхьа жима нехан хьолаш хийцалуш ду, и хьашто хаалокх цхьаболчеран баккъала а. Цундела и бехкамаш ларбан беза зудчо. Хьо нагахь санна машен тӀе хаа хьашто хиллехь, ахь хьан бехкам ларбан безаш уггар коьрта болу бехкам хӀун бу? Иза хьан баккъала хьашто хилар оцу машинахь араялар, шолгӀа, хьо арайолчу хенахь хьо питанах ларъялар, хьайна тӀедогӀу ма-деззара духар ахь дохар. Иштта оцу бехкамашах бу хьан машен, иза тӀе бӀаьрг хӀуттуш ца хилар. Цхьаболу тахана, цхьаболу зударша леладо. ЦӀарула цӀе доьгӀна, цхьа тоьлла йолу уггар гуттар а доьгӀна, шен тӀе бӀаьрг хӀуттуш йолу машен а оьций, оцу машинахь дӀасалела. ГӀуллакх долуш доцуш а лела, буьйсанна юкъахь лелаш берш хуьлу. Иза мегар долуш хӀума дац иза. Иза мегар долуш хӀума дац, хӀунда аьлча хийлаза вайна хезна а хааделла хӀуманаш ду, новкъахь йогӀуш йолу зуда шен машинахь, оцу новкъахь лаьтташ йолу оцу маьнча доьгӀна, саца а йой, цуьнга бегаш беш, забарш еш, цуьнга номер йоьхуш, оцунах ларъяла езаш ю зуда. Цхьа шеко яц доьгӀна, зудчо ша шен бахьана ца дитчхьана, шайн духарца, шен машенца, шен леларца, цхьа гуттар а доьгӀна, цхьа гуттар, цхьа наггахь бен доцуш ца хуьлу-кх оцу кепара долу хьал дуй. Амма тӀе ма-хьаьжжина шега бегаш бойтар боцуш юй иза, йиш гуш ялахь шен духарца уггар хьалха, цуьнга бегаш беш, забарш еш стаг атта хир вац. Цундела и машен лелархьама и бехкамаш ларбан беза, хьан гуттар хьашто хила езаш ю хьан, хьан машенна цхьа семейный машен хила еза хьан, тӀе бӀаьрг хӀуттар болуш йоцуш дуй. Иштта сафар расстояние юй, больше 80 километров, юххехь махьрам воцуш ша цхьана яха мегар дац зудчун. Валлаху аӀлам, доцца аьлча, цунах дерг иза ду, иза Ӏеламнаха хьахош дерг а ду иза. ТӀаккха юха шайн ма-хуьллу оцу машена тӀе а хиъна, цхьана яхар яра, оцунах ларъяла езаш ю-кх Делах кхоьруш йолу бусулба йиша. Валлаху, хаттарна Ӏеламнаха луш долчу кепара жоп лур ду вай, тӀаккха юха гӀолехь дерг, оцу машенах хахкар хьокъехь вай ма-аллара, хьалдаьккхина луш долу жоп иза зудчун шен чохь Ӏар. ГӀолехь ду аьлла хьахо деза вай муха а дийчи. Иштта шен чохь, масалана, цхьа кӀезиг долу хӀуманна царна нагахь санна и тренировка яр хуьлийла иза, кхиболу цхьа бег яр хуьлийла иза, цхьа кӀезиг долу бахьана цунна лело луш далахьа, иза дар гӀолехь далахьа. ХӀинца бакъдерг аьлча, хаттара дукха хьолехь цхьана агӀор хӀунда ду уьш хьалхама, вай кегий долчу хенахь вай наношна оцу кепара хаттар я хьашто хилла яц, шайн кертахь доьгӀна, тахана цхьаболу стегарш ца еччул доьгӀна. Фитнес еш хилла дера, бешахь дерг, божал чохь дерг, массо а агӀор доьгӀна гӀуллакх деш хилла волан дера. А вуьшта, хьашто хиллехь зудчун фитнес яха меги аьлча, Ӏеламнаха иза а магадо, бехкамаш ларйина хилчахьана эцу меттехь. Уггар боккха болу бехкам хӀун бу иза? И зал къаьстана зударшна хилар. Цхьанний агӀора тегарш царний цхьа эбалар, вовшах кхетар хир доцчу кепара. Иштта оцу чохь тӀедогӀуш долу духар а хила ма-деза духар хила деза зудчунна тӀехь. ТӀаккха шуьйра духар, чекх са гуш духар ца хилар иза, тӀелетта хӀуманаш ца хилар. Чохь зурманаш лоькхуш хила езаш яц и зал. Цу чохь девнаш дуьйлуш хила дезаш дац царна юкъахь. ТӀаккха доцца дича и бехкамаш ларбан беза. Я иштта оцу чохь, масалан, суьрташ дохуша, и гӀурт кега а йиш яц, хӀунда аьлча шена доккху аьлла цхьамма сурт даьккхинехь а хила мега иза цхьа ийман доцучу наха, и ган ца дезачарна и сурт гойтур долуш. Цхьанний агӀор сурт даккхар бохуш долу хӀума а чохь хила дезаш дац. Ай зудчунна и ша болу бехкамаш ларбан безаш бу. Иштта оцу коьрта бехкамашах болу бехкам бу цо шена тӀехь долу важибаш кхочушдеш хилар. Шена тӀехь долу важибаш уьш кхочушдеш хилар. Иза хӀун ду? Дин агӀор дерг ду иза, шен чохь дерг а ду иза. Дин агӀора Дала шена тӀедиллина долу важибаташ кӀел а дуьтуш, цхьаллигора цхьа спорт, цхьаллигора цхьа хӀума лело бакъо яц. ШолгӀа, шен цӀийнден хьакъ а, шен хӀусам хьакъ а лар ца деш, иштта оцу кепара, масалан, чохь гӀуллакх дан деза цо, шен гӀуллакх ца деш, чохь яьржина юьтуш, мух-муху йолуш шен спортзал лелар мегар дац, хӀунда аьлча шен цӀийно хьакъ цо лардан дезаш хилар, шен хӀусам хьакъ цо лардан дезаш хилар. Иштта цӀийнден хьакъ лардан дезаш хилар а. Баракаллаху фикум. И бехкамаш ларбан беза. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Валлахи, кхин цхьаъ хезира сан цу чохь камера а хила йиш яц, камера наблюдения. Иза оцу юкъа догӀуш хир ду-кх. Иза оцу юкъа догӀуш хир ду-кх, дуьйна, ахь аьллачун. Къаьсттина, масалан, цхьа тешаме болуш, бусулба нахана юккъахь далахьара иза хилчий хӀумма а хир дацара, масалан, бусулбанех махкахь тешаме болуш бусулба нахана юкъахь иза далахьара. Амма керстанех махкахь ду-кх иза, я керста нахана юкъахь ду иза. Иштта чохь, и камера чохь ялахь тӀаккха, валлаху аӀлам, мегар дац иза. Тешам боцан дера дуй, оцу нахах тешам боцан дера. Нужно ли платить закат золотых украшений жены и так далее? Кхунах жоп делира вай хьалха. Можно ли пойти с детьми на ёлку без намерения праздновать Новый год, просто чтобы детей порадовать? ХӀа, мегар дац. Кхунах а деллера вай жоп, кхул хьалха масех хуза а делла. Сайн берашка самукъадаккхархьама, Новый год празднике уьш буьгуш ваха меги со аьлча, я нанас шен бераш дуьгуш яха меги ша аьлча, церан самукъадаккхархьама мегар дац. ХӀунда аьлча уггар хьалха вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар цхьана сахьабичо тӀе а веана, я Расулаллах, аьлла-кх цо. Ша эмкалан урс хьокхур ду аьлла, нузар динера, чӀагӀо йинера ша, иштта Бавана олуш йолу меттахь. ХӀун де ша аьлла. И шен чӀагӀо кхочуш еш, ша нузар кхочуш еш аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга уггар хаьттинарг хӀун дара? И Бавана олуш йолу меттахь мушрик наха Ӏибадат деш хилла йолу цӀунашах цхьа а цӀу ярий? Аьлла хаьттина цо. Яцара аьлла цо. Цул тӀаьхьа хаьттина цо, и Бавана олуш йолу меттахь оцу мушрик наха жахӀил замангахь даздеш, шайн де даздорий цара цигахь аьлла. Ца дора аьлла. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн нузар кхочуе аьлла цунна. И бохург ду, оцу меттахь керстанех праздник даздеш меттиг иза хиллехь цхьана, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу метте ваха а вахана, эмкалан урс хьакха магор долуш ца хилла-кх цунна. Цул хьалха хилла болу мушрик нах буй, цара деш дерг деш ву-кх аьлла, тар ца далийтархьама. Иштта Дала Къуръан чохь ийман диллина болу нах буьйцучу хенахь, «والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما», бах. Ийман диллина болу, Аллах кхоьруш болу нах уьш муьлхарш бу бах. «لا يشهدون الزور», харцдерг дийцарна тӀехӀуттуш боцуш, тешалла деш боцуш болу нах харцонна. Нахана тӀе харцо кхочу нах цигахь теш а ца хӀутту бусулба нах. «وإذا مروا باللغو مروا كراما». Цхьа эрна лелош долу хӀуманаш дуй, эрна деш долу къамелаш, царна тӀехбовлучу хенахь, тӀехбовлий дӀабоьду уьш. Иза юххе кхаьччу хенахь, дӀа а хӀиттина цаьрга ладугӀуш ца Ӏаш, шайн оцунах, «مروا كراما», комаьрша сийлахь болуш, юххе тӀехбовлий дӀабоьду уьш бах Дала Къуръан чохь. ТӀаккха Ӏеламнаха, имам МуджахӀид, масалан, оцу аятан тафсир дечу хенахь, и лагӀв цигахь юьйцуш йолу, эрна къамелаш дар дуьйцучу хенахь, цигахь лууш дерг керстанехан праздникаш ду аьлла цо. Керстанех праздникашкахьа дӀа а хӀиттина, хьоьжуш ца Ӏа хьуна уьш бохург ду иза. Амма дакъалацар муххале а мегар ма дацара бусулба стагана. Бусулба стаг сибат ду иза, керстанех праздникан иза гена валар. ТӀаккха хьо хьайн бере самукъадоаккхар аьлла, хьо и бера оцунна марзош ву хьо, оцу керстанех праздникан марзош ву хьо. ТӀаккха со, масалан, оцу бере самукъадаккхархьама Новый год празднике ваха мегий аьлча, иштта хаттар дан мегар ду-кх, со хӀума лачкъо воьдучу хенахьа, я, масалан, ас сайн бераш хӀума лачкъо дига мегий, церан самукъадаккхархьама аьлча муха хир дара? Я ас сайн бераш дискотеке дига мегий, церан самукъадаккхархьама аьлча муха хир дара? Дискотекахьа сакъерар доцуш, я хӀума лачкъо ваханчохь хӀума лачкъаярна ният доцуш аьлла. Оцу кепара къинош дуй, цара царний тардан дезахь, я цул а кхин вон дерг ала ца лаьа суна, масалан. Иштта кхидолу вон долу масал бохург ду сан иза. Я, масалан, нах къаркъа молуш гуллуш болу метте ваха мегий со церан самукъадаккхархьама аьлча, лартӀахь хӀума дац, иза цхьа а гӀур ма вацара цига. ТӀаккха хӀокху меттехьа керстанех оцу боьха празднике муха дуьгур ду шен бер? Вайна ма хаьара, оцу праздникехь лоькхуш музыкаш хуьлу, оцу праздникехьа кӀентарий, йоӀарий вовшах эбелла хуьлу, оцу праздникехьа исраф хуьлу, тӀаккха и доцург, масалан, нахана юкъахь дацахь а доьгӀна даьржина зинаш хуьлу, нахана юкъахь дацахь а, масалан, маларш хуьлу, мел дукха боьхаллаш хуьлу, хелхарш. Иза ас дийца а ца оьшу, массарна а билггал хууш дерг ма ду иза. Шайн доьзала, хьайн доьзалана, цундела бусулба нехан долуш долу денош дуй, даздеш долу. Оцу деношкахь церан самукъадаккха дикачу агӀор. Иза АллахӀана вай герга дуьгуша Ӏамал юй аьлла билгал децарна. Ахь и бер жима долчохь дуьйна, ахь царна хӀоцунах иза Ӏамийча, АллахӀ дин дезар, АллахӀ резавар дезар, хьо бусулба динехь чӀагӀвалар ахь царна марздинчхьана, царна и оьшур дац и хӀума. Ахь и бер, масала, самукъадаккха вуьгу хьо вало аьлла, хьайн кӀантига аьлча, и вогӀур вац цига, ахь жима волчохь дуьйна, оцу нийса кхетам тӀехь иза кхиавахь. Иза пхьер ламаз дац. ХӀинца 12 даьллачул тӀаьхьа, хӀинца важа число дӀадоло-кх вайн. И 12 даьллачул тӀаьхьа дан мегий и пхьер ламаз, иза олуш хезира суна, и число хийцаделлачул тӀаьхьа мегий, ца мегий олуш. Число хийцадалар ду иза, бусулба динехь дац иза. Иза по григорианскому календарю олу цунах. Керстанеха низамца ду и число 12 даьлча хийцадалар. Амма бусулба динехьа хӀоцунаха цхьаболчара малхбуза ламаз аьлла, вукхара маьркӀажа ламаз аьлла тӀехӀоьттинчу хенахь дӀадолуш ду шолгӀа де. Цундела ахь пхьуьйра ламаз 12 даьллачул тӀаьхьа дан мегий аьлча, я буьйса нийсох цигахь муха хуьлу, буьйса юкъа яханчу хенахьа, юкъа яханчул тӀаьхьа ламаз дан мегий ахь аьлла хаттар иштта хилча нийсох хуьлу цигахь. Цу хьокъехь Ӏеламчу нехан къовсам хилла ду иза, делахь а магош берш бу-кх иза. Буьйса шолгӀачу декъа яханчу хенахь пхьуьйра ламаз дан, къаьсттина хьо дӀавижале хан иза ялахь. Иштта, масалан, жамаӀатехьа дӀахӀоттуш жамаӀат яцахь. Цхьа шеко яц, нагахь санна маьждигехь дӀахӀутту жамаӀатехь ялахьа, бусулба стагана тӀаьхьа дерг ду иза, жамаӀатехь ламаз дар цо шайн ницкъ кхочу барамехь. Иза а цхьана важиб ду, дац аьлла Ӏеламчу нахана юкъахь къовсам хилла. Вуьшта меги аьлча, иза ца мега ала йиш яц вай, хӀунда аьлча Ӏеламчу нахана юкъахь къовсам хилла дера. Амма гӀолехь дерг ламазана шен хан ларъяр ду, юха и тӀаьхьататтар, цхьаболу Ӏеламчу нах тӀаьхьататтар дика лаьрра, иза элчанера ду аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, нагахь санна хьо, ахь пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа дӀавуьжуш вацахь. ДӀавуьжуш вацахь бохург ду, цул тӀаьхьа хьо, масалан, хьайн сагӀа къуьйсуш, самукъадоккхуш хьо лелар волуш валахьа, иза тӀаьхьадар гӀолехь ду хьуна аьлла цхьаболу Ӏеламчу наха, валлаху аӀлам. Хаттар ду: разрешено ли женщине красить брови хной или это изменение творения Аллаха? Зудчунна шен цӀоцкъамаш, олу цунах, уьш хна царний царна басар дан меги аьлча, мегар ду, нагахь санна и цӀоцкъамашна басар дина иза арайолуш яцахь. ХӀунда аьлча цӀоцкъамашна басар дара, иза зуда кечъяларха дакъошха цхьа дакъа ду иза. Шайн чохь иза Ӏаш ялахь, я иза никъаб лелош ялахь, масалан, цӀоцкъамаш гур доцучу кепара, тӀаккха мегар ду цунна уьш и басар дан хна царний. Вуьшта нахана юкъа иза йолуш ялахьа, цхьанни кепара и макияж олуш йолу я кечлуш йолу хӀума дуй, иза мегар долуш дац, хӀунда аьлча иза Дала, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, магийна доцун дера. зудчун шен хазалла гучуяккхар. Абдулвахид, ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. ХӀа. Абдулвахид, суна хезнера хӀара хаттар, иштта лаьара суна. Никахь дар дац ша, махтам. Иза цхьацца болчара спорный вопрос ду боху. Цхьацца ладугӀуш хезира суна иза. Суна хууш долу хӀуманца и никахь дара, Пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам, хьадис ду боху, если вали воцчу дина болу никахь, иза батил бу аьлла. То есть цара къайлахь долу никахь, къайлахь долу, магадо-кх цхьацца болчара, спорный вопрос ду олуш, цунах лаьцна разъяснение яра, Аллах реза хуьлда. Иза спорный вопрос ду алар нийса дац. ХӀунда аьлча цӀа далахь Пайхамар ахьа цхьа хин долу хьадис ду, алейхиссалату вассалам, «كل نكاح وقع بدون ولي فهو باطل», аьлла. ХӀора вали воцуш дина долу никахь иза харц ду иза аьлла. Нийса дац и никахь аьлла. ТӀаккха Абу Хьанифагара деана хьахош дерг хӀун ду? Цо зуда марехь хилла ялахь, суна дагадогӀуш дерг иштта ду, марехь хилла ялахьа, цунна ша-ша маре дӀаяла мегаш ду аьлла. Оцунна тӀетевжина цхьаболчара дас ша маре лур яцара аьлла, я вашас ша маре лур яцара олий, шайгара лелош хӀуманаш хуьлу. Я цхьаболчара кхийгал даьлларг ву до, сан да дуьхьа ламаз деш вац, я сан да дуьхьа цхьа хӀуна динарг, суннат лелош вац боху, маж лелош вац бохуш цхьаболчара дуьхьа, иза вали ца хӀоттавеш берш хуьлу. Иза гуттар галдаьлларг ду иза. Цхьа шеко яц цу тӀехь, вали воцуш никахь дара, иза нийса никахь дац. Делахь а, цхьаболчара Абу Хьанифагара деана долчунна тӀе а тевжина, Ӏеха а белла цара никахь динехь, иза вайн, масалан, цхьана билгал долий, иза царна дӀакхачо деза, иза нийса ца хилар. Иза нийса ца хилар дӀакхачо деза, амма цара динарг, эцу меттехь динарг зина дара алара, иза цхьа массо а меттехь хадам бина ала йиш хир яц. Иштта чохь цхьаболчара никахьу шубхӀа олу цунах, шегахь шеко йолуш никахь ду иза олий. Хьоле хьаьжжина хуьлуш ду кхин хьал, амма цхьа шеко яц иза, вали воцуш никахь дар бохуш, иза нийса хӀума дац иза. Аюб, тӀе хӀун тухур дара хьан иштта чохь? Вистхила йиш йолуш вуй хьо? Дела, Къуръан чохь АллахӀ Дала, «ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا». Мушрик нахе шайн зударий ма бохуьйталаш аьлла. И бохург хӀун ду? Иза аят далил ду. И хабар АллахӀ Дала, и амру оцаьрга. Валига деш хилар. Оцу зударий, зудчий валийш буй, оцу зудчуьнга тӀехӀиттийна болчу нахе ду иза. АллахӀ Дала мушрик нахе маре ма гӀо ца боху. АллахӀ Дала шайн куьйга кӀелахь болу йоӀарий, зудабер, масалан, йиш елахь, шайн вали, зуда маре дӀалуш ерг. Уьш ша мушрик нахе, уьш маре ма бахийта боху АллахӀ субхьанаху ва тагӀала. Цара ийман диллалц, бусулба нах хиллалц. Цундела иза къегина аят ду иза, вали хила везаш хилар зудчун. Зуда вайн ма-гӀара иза, хьекъала, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдина, хьекъална гӀийла ю иза аьлла. Хьекъална, динна эшна бу уьш аьлла цо. ТӀаккха зудчунна хаа йиш яц иза шена, зудчун эмоцеш тӀехь долуш долу хӀума, шена цхьа дика агӀо хила мега аьлла хеташ шена луъу-луъург зудчо лелош хилча, тӀаккха сурцур хир бара цунах. Акхара Абу Хьанифат мазхабехь болчара дукха хӀума цхьа логика тӀе а тевжина, и логика чӀогӀа использовать деш хилла цара. ТӀаккха, масалан, кхидӀа долуш долу дуьненан даьхни, ахча, хӀума а шен зудчух хилча, и оцун шен имущество ладетта, цуьнан ницкъ кхочуш хилча, кхузахь хьекъал долуш, кхиъна ял йолуш йолу зуда, цунна шен маре ялара, шен хьекъал долуш стаг ю иза, ша хӀун дан деза хууш, как бы шен, ну, шен, оцунах урхалла дан йиш йолуш ю иза аьлла. Цу тӀе а тевжина, тӀаккха и далош долу хьадисаш уьш даьттина, цигахь лууш дерг иштта полноценно дац боху ду, ну, никахь хир дац боху дац аьлла, до ламаз ма дац аьлла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ара долуш я меца волуш динарг ламаз ма дац аьлларг. Ткъа и санна хӀума ду иза аьлла цара. Ламаз дахь хир ду, амма нежелательно ду, макрух долуш дина долу хӀума санна хир ду иза. Кхузахь дерг а вали волуш дина никахь дац бохург дац, никахь хир ду бохуш иштта. Вочу хӀуманна некъ хьайоьллуш болу некъ бу иза. Цундела цхьанне кепара и мнение ю бохуш дац, йийца езаш мнение яц иза. Айва. И дополнение йира яра ас иза хаттарна. И вопрос, и хӀу ю, и дан йиш йолуш мила ву и никахь тӀаккха? ХӀинца налево-направо массара, шайн кхаьллачо деш ма ду и никахь. Ша и шина адаман юкъахь и никахь дан бакъо йолуш, и хӀун уровень хила еза стаг? Вали хила веза, кху зудчун вали вац. Нагахь санна вали. Аса боху, Абдулвахид. Масала, цхьана дешна стагана тӀе а воьдий, цхьана молланега цхьана дайта-кх и никахь. Юкъахь цаьршинна юкъахь никахь леладо-кх цхьана дешна стага, масала. И лело йиш йолу. И мел дешна хила веза и стаг, и цуьнгахь мел Ӏилма хила деза и хӀинца. Ас тидам бина, цхьа Ӏилма а дац наха и никахьаш деш хилар юкъахь. Шина стагана юкъахь хӀокхунна никахь дийр дарий, я цунна никахь дийр дарий бохуш, дӀа а уьш, и деш хилар. Ас бохург ду, хьан, и шина стаг, оцу маре йоьдуш йолчун вали Ӏадда а витина, царна юкъахь никахь деш верг вуй хьан вуьйцург? Вац, вац, Абдулвахид. ХӀинца ас бохург ду, хӀинца, масала, вай цӀахь, хӀинца вай цӀахь, вай цхьа молла а вала вай, никахь ду-кх, масала, хӀинца. ТӀаккха хӀинца цхьа дешна стаг хьан а вогӀий, иза дешна стаго никахь ду-кх шина адаман юкъахь. И вот, и дан йиш верг, и никахь цаьршинна юкъахь деш верг, и цуьнан хӀун уровень хила еза бахара сан хӀинца. Цхьацца муьлххачу наха деш тидам бинера ас, дац, и цхьа. ТӀаккха и нах бовза а бевзаш тӀаккха цаьрга. Делахь а цара и леладо-кх и хӀуманаш. Да. Цигахь цӀа далахь а, никахь дар бохуш долу хӀума дуй, ша юкъахь имам хилар я дешна стаг хилар дуй, никахь деш. Иза бац хьалхалера бехкам, иза бехкам бац даже. Бехкам хӀун бу? Оцу йоӀе вали хилар бу, и маре юьгуш верг хилар бу, и йоӀ реза хилар бу. Вот, и бехкамаш бу цигахь ларбан безаш. Ша юкъа лелаш стаг воцуша, хӀо меттахь шиъ теш хилар, иза бехкам бу я бац аьлла Ӏеламнаха, цу тӀехь къовсам хилла, цхьаболчара нагахь санна и той нахала дер долуш далахь, тӀаккха шиъ теш хилар бехкам бац, вукхара, хӀан-хӀа, массо а муьлххачу агӀор шиъ теш хила везаш ву аьлла. ХӀан, дика ду, иза оцу юкъа догӀуьйту вай, шиъ теш а хила везаш ву. Меттахь да ву, масал далийча, йоӀ да ву, оцу йоӀе вали. И маре юьгуш верг ву. Дас иштта чохь, хӀинца вайн суннатехь деанарг хӀун ду, я вайн девзаш дерг хӀун ду, иза дас олу, ша хӀара шен йоӀ хьоьга маре луш ю, хьуна цуьнан хӀусамнана а йина. Вукху ялочо ша иза къобалди олу. Эцу меттахь шиъ теш а ву. Эцу меттахь и церан никахь кхочуш хуьлуш ду. Ша минимальный дерг олу цунах, и дукха доьгӀна. Вуьшта дешна стаг бохург ду хьуна аьлча, оккхахь царна юкъа а ваьлла, и никахь деш, масалан, вайна хаьа, вай къомахьа и Ӏадат дац. Зуда ялош верг дена тӀе а вахана, дегара цунна йоӀ еха а юьйхи, дас доьгӀна, оцу шайн хир волуш волу невциг йоӀ маре луш ю бохуш, и къамел дан иза дац вайн юкъахь. Цундела вай юкъа стаг воккху дукха вала. Ӏарбошна юкъахь ду иза дам, масалан, Ӏелам нахига юкъахь Ӏакъдун никахь олу цунах, брачный договор ду, иза Ӏеламчу нахига дойту цара, царна деш долу никахь. А вуьшта вайна юкъахьа иза, и ша и Ӏадат ца хилар бахьана долуша, ша и зуда ялош верга цӀа а доьгӀна, шайн хир волуш волу тундена дуьхьал хӀуттуш вац-кх иза доьгӀна, никахь дечу заман чохь. ТӀаккха цигахьа билггал цхьа дешна стаг вацахьа, кхин цхьа шайн дин девзаш волу, никахь бохург ду хууш волу стаг хила йиш ю аьлча, иза а хила йиш йолуш ву цигахь. Иштта меттахь. Далахьа, иза ма кхин хала хаттар ду аьлла ца хета суна иштта чохь, хӀунда аьлча меттахь оцу йоӀе вали ву коьртаниг. Иза коьртаниг ду. А цхьаерг гӀуллакх, масалан, вали воцуш, хьан оьцу кхой, керст ийман диллина хилла йолу бусулба йиш ю-кх. Я да-нана дац, я цхьа гергара стаг воцучохула хийлаза хуьлуш хӀуманаш ду уьш. Цхьа гергара стаг воцуш ерг хуьлу, маре йоьдуш. Цхьа муьлххачу керстанех махкахь хилийтахь иза. Иштта чохьа иза маре хьалур ю. Цигахь вали ма веза, цунна вали хӀотто веза. Ӏеламнаха билгалдо, уьш Ӏаш болчу меттахьа имам валахь цхьана маьждигехь, я цхьа бусулбанех центр ялахьа, Цига баха а бахана, эцу меттехь къасто деза иза олий. Делахь а, и царна юкъахь и никахь дархьама, иза цхьа деш стаг хила веза аьлла, и бехкам бац цигахь. Цигахь коьртаниг хӀун ду, никахь царна связан долу хӀума девзаш стаг хилар ду иза. Иза а ду, тӀаккха опять-таки, хӀокху меттехь хӀокху кепара ахь маре луш ерг, шайн вали воцург ю-кх вай юьйцург. Цунна вали хӀотточу хенахь цигахь теш нах хила безаш бу, никахь дечу хенахь теш нах хила безаш бу.